Ia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Pea le tapuaiga a le a le leitio a le Maota Samoa, le viiga o le Atua e paaga a le HRPP, ia aemaise foi ia paaga a le Maota Samoa. Ua ou maofa lava i le alofa o le Atua. Faapea lava au ia e le o i ai se tapuaiga tele faapea o lo o tapuai mai ia a o ma feagai ai ma le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia e fai ai maua ma fofoga taumolimoli o tinā ma tamā matutua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia aemaise foi o paaga Maota Samoa, viiga o le Atua, e fai ai o ma leo ma outou fofoga, e momoli le feau i luga o le ea, e le, le taulogologoina o le mamalu o le atunuu, e ala i mea moni ma le faamaoni o lo o tutupu mai Samoa i le va lea o pati e lua i le Vaega Faaupufai o lo o, o lo o tu i le foe aua foi le folauina o le tatou atunuu ina ia manuia, ia aemaise foi le agai a le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo i le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le Sui Taitai ia Lauofo Pierre Meredith, ia ma le maualuga o alii ma faipule o le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Tauatagata Samoa. Ua fai ai o ma leo ma fofoga taumolimoli ma te ma fai ai o ma leo ma te logologo puialiiina ma tetee atu i pepelo ma tuuaiga sese o tala le moni ma tala le faamaoni o lo o feaveai pea e la foi media o lo o ma la foi leitio o lo o tautuaina le la vaega. Ia, ae Ne i ai so'u lagona e tele faapea se tapuaiga a le mamalu o le atunuu o lo o tapuai mai mo maua. Ua lagona ai lava le fiafia ma le faafetai. O i ua sao ai le upu a le atunuu e le sili le ta'i nai lo le tapuai. Ia e faapea lava au ia e na o maua lava lea e faia lenei galuega o le O le finauina po o le tetee atu lea i mea sese ma mea pepelo e tuuaina ai le Vaega Faaupufai Puipuia Aiatatau a Tagata Samoa i le Afioga i le Taitai Sili aemaise o sui usufono uma, ia ae ina ua taunuu atu i Aukilani, ia faafetai lava i le tapuaiga, toatele o le mamalu o le atunuu e fia mafuta ma fia feiloai mai, fai o lou tagata, ia a o Toleafoa foi. fia feiloai mai e pei na ona silasila mai lava i luga o le TV, ia ae le i mafuta i le tino. Ia faafetai e le lelei au upu leaga e matagitagi gofie foi ia lou loto, ae o lou agaga e momoli atu le faafetai tele lava i la tou tapuaiga. A na leai la tou tapuaiga, ia se manu mate vaivai, aemaise foi le faatasi mai o le Agaga Paia o le Atua. Ou te talitonu o leo a tou tatalo i le Atua e faamanuia mai lenei leitio ma faamalosi mai o ma tagata, ia o lea e mafai ai ona matou malolosi ma matou fiafia matou te tau pea ma agaga leaga e finauina le amiotonu, ia ma talaina le mea moni ma le faamaoni, aua le faafofogaaga a le mamalu o si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, aemaise o tupu ma ee Samoa o e fia faalogologo i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua, ia see pea lo tatou vaa i le alofa ma le agalelei o le Atua e ala lea i Lana faatautaiga o i tatou, o lo o tatou finauina pea le amiotonu a le Atua ina ia manuia ai Samoa atoa, e le gata ia Samoa o lo o i ai i lenei vaitaimi, ia a o Samoa e le i tutupu mai, o latou latou te faaauauina o tatou galuega o faiva ma tiute, aua le tautuaina o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. O lau tala lea e momoli atu ai le faafetai tele lava i le mafutaga i Aukilani, ia aemaise o tupu ma ee sa feiloai i Aukilani, ia ma fia feiloai mai ia te au aemaise le Afioga i le Tapaau Faasisina. Faafetai, faafetai, faafetai tele i tou faaaloalo. Ia e le gata foi i lea, e fia momoli lava le faafetai tele i le Taitai i le Taitaifono aemaise le Laulau-a-Fono, le mafutaga a Aukilani i ona tupu ma ona ee. E le mafai e upu a Inuu ona faalaulauina outou paia ma outou mamalu, o e na gapatia ma olooloia, ia aua le faamaopoopoina o le faamoemoe e pei ona manaomia ai se tatou mafutaga mafanafana ma le Afioga i le Taitai Sili, le Sui Taitai, le fetalaiga ia Lauofo, aemaise foi le Failautusi, le hero o le tatou polokalame, aemaise o afioga i alii ma tamaitai faipule, tatou te militino faatasi, ia tatou te toe faufau le tatou upega, ia aua le tatou faamoemoe mo le tausaga 2026. Ia, o le mea sili ma le taua, ia o lea ua silasila i luga o le upega tafailagi, ia e le faamaimai lava le mafuta mai o le mamalu Samoa i Niu Sila e faamaopoopo mai lava i Aukilani seia paia Kalaisitete, ia aemaise foi le matou malaga atu nisi o matou i nei Ausetalia e tali le valaaulia. Ia faafetai, faafetai, faafetai tele. E leai lava nisi tala e toe faia, o lea ua vaai tino i luga o le tatou luga o le tatou faamoemoe e ala i le tatou TV, ia e le faamaimai lava le toatele o le aulagolago a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Faafetai tele lava ua e le uma le fia luelue i lea po, ia a o le faalavelave, ia pule lava le palagi ia i le latou taimi, ae ui lea, ia o le mea sili ma le taua, ua iu manuia le faamoemoe, faamamao e le Atua mala ma puapuaga, aemaise foi o faigata, ia ma i latou foi o e sa foufou mai e fia foua le faigamalaga mamalu. Faafetai i le Atua ua faamamao, faamamao ai e le Atua o latou lagona. Ia, ae ou te talitonu foi, ia, ua sefe foi outou aso, aua a na i ai lava sina tamai, sina tamai maguse lava e fia, ou te talitonu o le aso o le aso maliu lava. O i e sao ai Kapilienu e ua ke i lava ua e kū mai e le i oo i lou aso, ia ae ui lea, ia viia le Atua. Tai foi i le taitaiga ma le puipuiga a le Atua, ia ou te talitonu ua toatele tatou ua toe taliu i aiga, ia aemaise foi o le aumalaga mai Samoa, ia o nisi foi o lo o tafafao pea i Niu Sila, ia ma aua foi siaki o fomai manu ua taunuu ae i Niu Sila. Lea foi ua taunuu manuia mai le faigamalaga a matou nei i Ausetalia mai Melepone faapea foi a Brisbane ia ma matou nei Sini. Ia, na o le viiga lava o le Atua e le faaitiitia, ae te faafetai, faafetai lava Ata. Faafetai lava Ata o le tatou feiloai foi i Niu Sila. Faafetai foi mo ma faasolo ma Toleafoa sa e saunia. Ou te iloa e ese le talenia o le o le o paaga a le HRPP. Faafetai lava mo faasolo, ia ua matagofie ai lava ma ua ma ua ou atili aulelei ai. Ia, e ua tau le ua e sao ai ia, ia le tala foi lea, ua sola upu, sola le gagana, sola foi gagana. Ia ua vaivai foi le atamai o Atio e faaleo lagona o le fiafia ma lagona o le faafetai i la tou mafutaga i Aukilani, Niu Sila. Ia, o se mea faigata tele foi lea ia matou i nei i Ausetalia. Pei ua outou tau faafefe mai ia matou i nei i Ausetalia. Ia e ui i lea, ia o le viiga lava o le Atua, so o se mea tatou te faia, viia le Atua, faafoi le viiga, le faamanu ma le faafetai i le Atua, aua ana le seanoa le Atua, se manu tatou te le maua se feiloaiga fiafia ma le matagofie mai lava i le po i le aso Faraile, sau i le aso Toonai, i le aso Atoa, i le aso Toonai, ia ma le aso Sa loa, ia ma le aso Sa la, ia sa fai lava le matou tamai toonai a le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga, ia faatalitali ai foi le polokalame a le toeaina, ia fai moi ai loa lea o le matou toonai faalua i le afiafi. Ia ae faafetai atu lava i le tatou mafutaga i Aukilani, faafetai tele lava Ata, ia aemaise foi le maualuga o tupu ma ee sa matou mafuta i Aukilani ma tau mai outou suafa ma pue tatou ata, faamanuia tele le Atua ia te outou, faafetai. Ia o le faafetai ia ma le faamanu i le Atua ona ua faataunuu manuia le faamoemoe e pei ona feagai ai, atoa ai foi ma le taeao o le faamalamalama. Ia aua e lelei lava ona motu le pa ua silafia e pei ona a pei o lea tala mai i le tatou atunuu. Ia ae a o faafogafoga mai Namulauulu Esera Liufau, ia faamolemole se i tusi mai lava lau account i totonu i tusi mai lau account ia te au, ia se i toe faafoi atu. Ia, o si ou tausoga lea, o si ou tausoga lea o Namulauulu Esera Liufau. O lea ua sese mai lenei taeao, ia faafetai leaga sese mai o lau ke moe. Aga sese mai nei le rent a Namulauulu Esera Liufau o ke o lau auala, ia e faamalulu atu e le toe foi pe la e ke sau e fasi ia. Ia, ia ma si o ke, ia mai ane foi lau fetalaiga Namulauulu, ia tusi mai le account a oe i totonu o lau o e lafo mai ia te au e toe faafoi atu ai le rent o lou, o lou, o lou fale. Ia, ae faamalulu atu ai i le mamalu o si tatou atunuu, ia, i le talu ai ona o lea sa aumai le fesoasoani a le mamalu o le atunuu, aemaise lava paaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia, o lea o le a fai le tala o le tatou seleni i lenei taeao. Ia, ona faauma uma ai loa lea o ia mea uma, ia a ua silafia foi e le mamalu o le atunuu, pei foi ona outou silafia, ia o lea sa tatalo atu Ainuu tou te fesoasoani mai, ona o lea na aumai i le faamatalaga o tatou lea o le a pueina le faamoemoe a Niu Sila. Ia mo lo outou silafia, a oo loa la i mea faapea, ia e fai lava la si taugata o le faamoemoe lea. Ma o le mea ia e na o tama foi ia o polofesa. Ia a lea ua aumai i le tatou Maota, ia e le tuumamaina foi o le tatou Maota, ae o meafaigaluega lava e lelei ai. Ia ae ui i lea, faafetai. Ia ae se i fai le tala o le tatou seleni ma fai atu ai ma le tatou tala. Tatou fesoasoani mo le faamoemoe, Puipuifatu Tauiliili Elia ma le tausi ia Filipina e $250. Taufaiula Mekini Leaupepe e $250, Tiosa Faatonu Niumata e $60, Faletua ia Tooa Mataio e $250, faapena le faletua ia Onosai Tuufaanatu mai Western Australia $250, Semilona Mauga mai Brisbane e $250, Lusi Pautalo ma le faletua ia Maliu-mai mai Brisbane e $150. Toesulusulu Gaugatao ma Faaumu Elive mai Brisbane e $250. Samoa Usoalii mai Amerika e $270. Petonia Salele mai Amerika e $250. Aoatua Julia Leifi Fatai mai Amerika e $204. A le susuga ia Taila ma le Faalua ma le faletua ia Aliitasi mai Melepone e $1,000. Seumalo a Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta mai Sini i Ausetalia e $200. Vaasili i Fiti Fulisia i Noetele Ili Faasootau ma Matau mai Sini e $400. Heni Autagavaia mai Sini e $50. Seumalo Fereti Fuga mai Alaska e $428 45 sene. Teoteo i Nuuese Paula Banks mai i Kalaisitete e $263 susene. Vila Uano i Sini $250. Le Afioga ia Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le Faletua ia Moananu mai Sini e $250. Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas mai Sini e $250. Sione Haitang ma le Faletua ia Eloisa Samoa mai i Brisbane e $200. Agelu mai Sini e $250. Taafua Sua ma Roini mai Melepone e $200. Alofi Popa Olepa Tuu ma Viena mai Sini e $200. Uliuli Tavai mai Sini e $100. Ia, ma Koko Samoa. A mo lou faafogafoga mai Uliuli Tavai, faafetai tele lava mo Koko Samoa. Na ou alu uma lava ma Koko Samoa na e aumaia. Na ma uma lelei matou koko i o i Niu Sila sa O e lava na asiasi atu ma ia faafetai, faafetai lava. Oka se lelei o lou faapaukoko uliuli tavai, oka se magogi. Faafetai lava ia te oe le faletua. Julia Moli mai Brisbane e $250. Fa, Faumuina le alali i Auvaa ma le faletua ia, ma le faletua ia Rita mai Sini e $100. Namulauulu Esera Liufau mai Brisbane e $50. Tauafesili Amituanai Malisi mai Melepone e $200. Afa Malau Brown mai Brisbane e $100. Le tinā matua ia Lesina Leavai mai Sini e $200. Tuala Maria Blacklock mai Aukilani, Niu Sila e $250. Reverend Tele Tausaga mai Sini e $250. Faletua ia Matauaina Tausaga mai Sini e $250. Stevie Upati e $200. Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi mai Sini e $200. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese mai Sini e $100. Aposetolo Agalelei mai Sini e $1,000. Ia, faapea foi Matautia Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina e $200 mai Brisbane. Tama o le Matamatagi e $50 mai i Niu Sila, faafetai. Faapea foi Alapama Sione mai Brisbane e $200. Sinia Pasta Tauloli ma le faletua ia Arieta mai Sini e $200. Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess mai Sini e $200. Lilo Fotu Amanu ma le faletua ia Baby Furton mai Hawaii e $560. Reverend Esau ma le faletua ia Upulasi e $1,000. Toe faaopoopo mai le agalelei o le o le Aposetolo agalelei mai Sini e $500, aofaiga o le agalelei o le Aposetolo mai Sini ma le faletua $1,500. Le faletua ia Maumau Salafa mai Sini e $200. Telesia Sekolasi Tikato'o mai mai Brisbane e $200. Nanai Faumuina a Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu toe faaopoopo mai le $200, o le Aao Mafola e $400 mai ia Nanai Faumuina ma le faletua ia Moananu, faafetai. Pea foi le faletua ia Filomena Mulipola ma le aiga alii mai Melepone e $200. O Nofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy mai Sini e $200. Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina mai Sini $150. Faapea foi le afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Molly mai Sini e $300. O le aofa'i o le tupe sa sa tauaaoina i nei Sini, Ausetalia, $12,935 $35. Peitai ane na taunuu atu i Niu Sila, amata fai a Vito, foai mai le $40 Niu Sila fesoasoani i le faamoemoe. Liuliugata le tofa le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa e $100 Ausetalia mo le faamoemoe. Le Vave ma Veronica Pale Smith $150 Niu Sila mo le faamoemoe. Faapea foi Lagaaia o Lamoe Malo Pelesauma mai Niu Sila e $500 Niu Sila mo le faamoemoe. Alofi Posia Moape i lua ma le tausi a Rosita e mai Melepone, tauaao mai Niu Sila e $100 Niu Sila, fesoasoani i le faamoemoe. Faapea foi a Sua Penitito, ia o le alii lea o le a faletua ia Laine Leatatipi ua fai i lagi le folauga, foai mai le $200 Ausetalia fesoasoani mo le faamoemoe. Faapea foi ona toe agalelei mai le fetalaiga ia Tiotio i Nuuese Paula Banks mai Christchurch e $500 Niu Sila e fesoasoani atili i le faamoemoe. Faapea foi le faletua ia Lisa Solema Laban ma si ona uso ia Nifo a Lefau mo le $100 Niu Sila fesoasoani i le faamoemoe. Tagaloa Fania e $30 Niu Sila. Faapea foi Fautua Lelei, Fautua Lelei Iosia ma le faletua ia Jenny ina ua tuua le mafutaga i Niu Sila toe taliu mai, foai mai le $300 Niu Sila fesoasoani i le faamoemoe i le matou nonofo ai. Faapea foi le faletua ia Maumau Salafa, ia lea foi na ua toe foai mai le $200 Ausetalia, ia, e fesoasoani i le faamoemoe. Le aofaiga la o le foai a Maumau Salafa, $400 Ausetalia. Faafetai. Tatou tino i tupe na maua ai, 15,000 o tupe lea Niu Sila faapea foi ma Ausetalia. O le tupe na maua ai, 15,000 $155, $15,155. Ia, o le faaaogaina lenei o le tatou 15,000 e pei ona talosaga atu ai, le tapenaga ma le masii atu o le tatou studio i o tatou meafaigaluega i Niu Sila, aua le pueina o le faamoemoe i Niu Sila, le faaleleia atoa ai ma le masii atu i Niu Sila, $4,350 na faaalu ai. $4,350 na faaalu ai. Faaleleia lea o tatou masini ma le masii atu i Niu Sila. Ia, o le PNB, ia po o le fale foi sa faapitoa sa matou nonofo ai i Niu Sila, $3,390. Ia, o le fale lea, ia, mo le tou silafia, te i ua faapea po o le a le mea ua taugata ai lea fale. Fale lea sa saili e le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aua le toonai e le Maota Samoa o viiga o le Atua i le Aso Sa, faapea foi ma le pueina ai o le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Sa lea sa outou silasila ma maimoa atu ai. Lea la, ia aemaise foi ia le matou nofo saogalemu mai le tele o le fili ma le tiapolo e fia fasioti ia maua. Ia o lea la na totogi ai le fale lea, $3,390. Tatou siva Samoa muamua e $2,000. Tatou siva Samoa lona lua e $1,000. O le faasolo o le tatou Taitai Sili pei ona outou silafia, tatou e faafeiloai lava i le faasolo, $1,000 Ausetalia. Faapea foi ua auai atu ai le tatou Sui Taitaifono, le tatou Sui le tatou Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le fetalaiga ia Lauofo Pierre Meredith, ia o lea na fai foi lana faasolo $500 Ausetalia, faapea foi ma le hero o le tatou polokalame e pei ona masani ai i Aso Sa taitasi, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia o lana faasolo e $500 Niu Sila. Ia faapea foi sa auai atu foi ia le sa avea foi ma faipule i le paeaiga ua tuanai, fetalaiga ia Tialavea, susuga foi ia Tialavea Hunt, ia lea foi na fai lana teutusi i le $200 Niu Sila, ia aemaise foi le tatou tusitala mai Samoa le fetalaiga ia Toloagataua Sioeli, sa auai atu foi i lea po, $100 Ausetalia, ia sa fai ai lana teutusi. A na faapea foi e auai uma atu lava ni faipule i ai i o, e le mafai ona tuua, ia peitai ane na o latou lava sa afifio atu ma talaaa atu i le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le hero o le tatou polokalame. Ia, aemaise le matou toonai i lena Aso Sa, faaalu ai le tatou tupe e $600, ia aemaise le matou faatau, $500 na alu ai. Lua pusa ula na saunia e Lio ma le faletu, ma le tausi ia Natia, aemaise foi le tasi pusa samani na saunia e Tiotio Nuuese Paula Banks, ia aua le faamoemoe faamanaia o le tatou toonai. A 500 la lea Tiotio Paula, Paula, Tiotio Nuuese Paula Banks lea na toe aumai aua se teutusi ona o lea ua toe auai atu le tatou Sui Taitai o le Vaega Faaupufai le fetalaiga ia Lauofo, ia na toe tatope ai loa le toe suiina o le ula $500 Niu Sila, ia ma faaula ai loa le tatou hero, ae faaula ia le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP i le $1 Ausetalia. Le tuufaatasi la le maau o Tiotio Nuuese Paula Banks, lona uiga ua $763, Susene $763, Susene faafetai tele lava i lau fetalaiga Tiotio Nuuese Paula Banks, te faia lava e oe mea sili ma e silisili ai lava. Tatou tupe faaalu $14,640, $14,640, toe ai loa lea o le tatou $515, $515, e le i haeaina se matou taavale, ia ona o le vaavaai i le seleni, ia ma le taavale, e le faaaogaina le taavale aua e leai se mea o le a matou feoai ai. Pau le mea o le matou fia oo atu ma le ma le matou uta lea i o i le i le mea sa i le nofoaga sa faatino ai le faamoemoe i le Aso Faraile, ia ma toe aumai matou i le nofoaga sa faatino ai le faamoemoe i le Aso Toonai. Pau lea o le mea e manaomia ai le taavale. Matou te taunuu atu i Niu Sila, ia ua i ai si a ma fanau faatali mai Niu Sila ma le tamai loli, ia atoa ai foi ma taavale e momoli ai matou i le matou api. O taavale la na sa matou faaaogaina, ia e feaveai ai matou. Lea la e i ai le 500 ma ona tupu, $15 lea na totoe, ia o lena sa tufatufa atu i si a ma fanau, ia faatutumu ai e latou a latou taavale fesoasoani mai i le faamoemoe. Ia o le tatou tala lena i le seleni i le mamalu o le atunuu, ia faafetai, faafetai, faafetai tele i le tou agalelei mai. E leai se mea e mafai e Toleafoa ma Ainuu. Na alu ae le tamaloa i o i le mea na matou api ai, o le palagi pueata a le TV lea a le Pacific, a le Pasefika TV. Na alu ae la le palagi e pue le, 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 le faatautalaga foi a, le talanoaga foi a si toeaina e agai i le pili, e agai i le mataupu foi lea o le sitiseni lea ua vevesi mai ai si o tatou, nai o tatou lagolago i Niu Sila, ia ma Samoa uma i Niu Sila mo le faafofoga mai foi. Leai e le na o se HRPP e tatau ona i ai i le mataupu lea. O Samoa uma lava, po o le a le pati e te i ai, e lagolago le mataupu lea ina ia toe alu lelei le tatou sitiseni lea e pei ona i ai. Ia, o le faamatalaga la a le palani, fesili ia Toleafoa, na e sau uma lava ma lenei uta i luga o le vaalele. Ia, faafetai lava i paaga le Maota Samoa o viiga o le Atua, a na leai le tou lagolago ma le tou fesoasoani mai, se manu tou te le matamata atu ma silasila atu i se matagofie o le pueina e tatou o le o le faamoemoe a Aukilani Niu Sila, ua maualuga ai lava le faamoemoe a nai alo ma tamalii Aukilani Niu Sila, ia ona o le tatou o le tatou pueina ia ma faalauiloa ona o le tou fesoasoani, aua ana leai nei tou fesoasoani, ia o fea mea a aumai ai ni tupe e fai ai nei mea? Faafetai, faafetai, faafetai tele. Toe faatutumu e le Atua mea ua faagaogao ona o le tou agalelei, e toe maua tupe, ae le toe maua le aso lea, lea ua uma. Ia lea foi ua toe amata ona se mai le tupe a Namulau'ulu i lau account. Ia, Namulau'ulu, a le toe foi atu lau tupe ia faamalulu atu. Ia, Toleafoa? Se maiga lau peni ia faamolemole ai. Faafetai lava Ainuu, ia, o lea ua uma ona e saunoa, ia o le tulaga lava lena o le faafofogaaga foi o tama ma tina matutua, pei ona fai atu i le taimi ua sola, ia, o lea ua tatou vaai ula, tatou vaai i le matagofie o le Atua i luga o upega tafailagi, ia, e sa faigata foi lava le manatu ona e sii loa le Maota o Samoa o viiga o le Atua, tapena e le Atua mea uma lava. Le ala mai ia te outou, ia le tou tapenaga lena. A outou silasila i le matagofie o le lea po, ia ma le matagofie o taualumaga sa faatino e le susuga i le Taitaifono o le Blue Heart i o i Niu Sila, ia Manu, faapea foi ia Toluono, ia ma le susuga foi ia Nunu ma le Taitaifono, a outou vaavaai la i mea ia, ia o outou ia, o outou ia outou vaavaai, ona o le a? Ona o le tou faatinoga o lenei galuega o le galulue faatasi. Ia, e le i maua se malologa e manino lava, sa ou alu ma ou faigaluega atoa i lenei po, i po ia e lua, ia aemaise foi lava le tatou faamoemoe i le Aso Toonai, ou te le i tafao lava, na ou alu lava e fai, ona ou te talitonu, ou te le manao ia aua ne i faaaogasese le tou malosi. Ia lea ua outou vaai i ai. So se taimi ou te vaai ai i le video, manatua uma lava outou sa outou lagolagoina lenei faamoemoe. Faamanuia le Atua, susuga foi ia Taila, ia aemaise foi ia Litasi, Faalua, e le galo, ia lea o le O le faasolo lea le $1,000 Ausetalia, ia o le lua seleni na aumai ma faaupu mai, o le ula lea a le Afioga i le Taitai Sili, lea na faatino lava e tatou, ia faapea foi ia tulaga foi i ai na susu mai ai le tamaitai ia mai Amerika e fai ma tatou sui, o mea uma ia e faailoa ai le tatou loto atoatoa tatou te sailia le amiotonu o le Atua. Faafetai tele lava i le tou agalelei. O nisi foi ua le maua, ia tou te iloa lelei lava Toleafoa ua amata gagalogalo mea. Ioe. Mea lena e te, tou te talosaga mai ai i nuu, aua tou te soona soona fai mai le tou vasega ia Toleafoa, leaga ne i te i ua le manatua e Toleafoa le toatele o tatou. A o le mea moni ma le faamaoni, o lo o molimau le video na tou saunia, ia ou te talitonu foi lava i le faafofogaaga mai foi le Blue Heart i Aukilani, le susuga foi ia Manuo, aemaise foi le susuga ia Toluono, aemaise foi le failautusi ia Faasina Kepaoa ia po Nunu, aemaise foi le Taitaifono ia Lisi, ma tulaga faalupelupeina o le tou mafutaga. Faafetai tele le agalelei ia Ainuu ma Toleafoa ma le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Faafetai foi i tatou sui mai Melepone, lau Afioga i le Saoalii Tuala ma le tou mafutaga, faapena foi i tatou mai Kuiniselani, leai e manatua pea le alofa i mea uma o tatou te faia. Faafetai le agalelei i le Atua, faafetai le agalelei i le tatou mafutaga, faapena ona aveaveai le tatou galulue faatasi, ia faapena ona maua le sini o le faamoemoe o le savaliga i le ala o le amiotonu o le Atua. Faafetai tele lava, e le lava upu ainuu, atonu foi i isi taimi, ae le pau lena o mea ua mafai ona ou tautala atu ai ma le faaaloalo e lagolago atu ai i le faamalamalamaina o le seleni, ia aemaise foi tulaga ua e saunoa ai lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Faafetai lava. Ia, malo faafetai Toleafoa. Ia, o le o tala atu na o le tatou faamoemoe e pei ona i ai. Ae ou te talitonu, e leai se isi o outou e le i faamalieina outou finagalo, tusa ai ma le auaunaga na masii atu ai le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia, ou te talitonu o lo o silafia e latou latou te iloaina mea faapenei. A faatupe le, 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 le le galuega lea, o le matua tele lava o le galuega. Ae o le mea la lena na tau popole ifo ai le loto, ne i ai lava sina mea e sasi, ia ona faale, ona le faamalieina lea o latou faafofoga mai. Ia ae faafetai, 8 itula le tatou aso, a, 5 itula le tatou aso, le tatou aso Faraile, ia 8 itula le tatou aso Toonai, ia ma si matou tamai menti lea na oso i i le, i le polokalame masani a le toeaina, ia faapea foi le hero polokalame. Ia ou te talitonu faafetai, faamalieina uma le tou silasila mai, leai se motu o le tatou polokalame, ia e sao ai ia le, ia le faletua o le, o le Afioga i le Taitai Sili, pei lava la ta te nofo i se movie amata mai lava i le amataga se i tau i le faaiuga, leai ma se. Ioe, ia, o, o movie, o movie lelei na, a o movie ia e faasese i lau vaega ia le atunuu, a, o movie lea na e manaia ai, ia ua i ai le movie e tau atu ai tala moni, o le isi mea foi lena le Ainuu, ia, si, si tamalii ma si ona faletua mai i Kuiniselani lea na toe cancel mai lava le latou omai ona o le tulaga, ia, o le au, o le au Langshu, le au Langshu. Ia, faafetai, e ui lava na tatou le faatasi i le faamoemoe, a o le agaga lava le po lea, ua manatua lava outou i mea uma lava, faafetai le agalelei, atonu e le uma faiaso o le Alii. O le isi foi mea finale o le tatou, i le aso lea o le tatou faamoemoe, na ua avatu le tatou faatafiti e $1,000, ia ae te ua lau mai e 2000 ma ona tupu. 2000 ma ona tupu, e pe 2800, ia o outou uma lava, e moi lava e le o faamaumauina, a la e faamaumauina i luga i le eseesega, o na na ala mai, aemaise lava le tatou taualuga, ia atonu e i ai se taimi mai lea o le Tala i le Tupe, E i ai lava outou uma lava, ua le mafai ona laua atu le tou, le tou agalelei e ala i le tatou taualuga, ae ou te talitonu, ia, e mai se taimi, ia ona iloa lea le eseesega o mea na tou lafoina, aua o lau vaai i lea po, e leai se isi o le Maota o Samoa o Viiga i le Atua na faatamala i le tatou taualuga. Ia, o lea ua tatou faaeaea le tatou Taitai Sili, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu, ia ae le gata i le faaeaea i le Atua ma Lona finagalo amiotonu. Ainuu, faafetai tele lava. Malo faafetai Toleafoa i lata vaavaai atu i lea po ua tau le mafai e si toeaina manava i le taupati atu o le mamalu o le atunuu e o e e alolofa. O le mea pito sili lea na taua Toleafoa, a e matau ma e alofa faamaoni i le Atua, E tapenaina e le Atua isi foi tagata e alolofa ia te oe Toleafoa i le vaai i lea po i si o tatou Taitai Toleafoa e le galo loimata maligi o le mamalu o le atunuu ina ua nofonofo lenei Taitai aoga i lalo o le ulu ma lana vaega faaupufai o la e fia o e faatautō o lea ua uma ona a Pasia mai latou e latou itumalo ae omai faanofonofo i nei tagata leaga i lalo o le ulu aisea Toleafoa o loimata e le mafai ona aveesea e le mamalu o le atunuu. Ia lea ua silasila a o le i amataina le tatou polokalame ua leva foi ona i luga ia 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 faamatalaga a le au mea loko leaga ma faapea mai e leai nisi e o i ai. E leai nisi o le a la le mea na tilotilo i ai, e le toe i ai lava se gagaga. Aisea? Matuai pue uma e le Maota Samoa viiga o le Atua, le isi tulimanu ua agai i le isi tulimanu o le fale sa fai ai lea faamoemoe, faapea foi ia totonu o le Maota sa tatou i ai, le Ekalesia Katoliko i Niu Sila. Le a foi le igoa o le Maota? O le Maota e tu i luga i le lagi. Le a foi le igoa o le Maota? Malaeola. Ia, lea sa i ai foi lea faamoemoe, e le toe i ai lava la ni faamatalaga. La la ua silasila, e toatele mamao lava le au lagolago a le HRPP nai lo le au lagolago a le vaega lea e tulai mai nei. E faamaonia i le taimi na uma ai le fai le faiga palota, 60% sa palota, le atunuu sa palota mo le HRPP, ia a o le 30 na palota mo le au ofu mumu mai Toga. O le mea lea, ia faataatia laia, fai loa le lelei. O outou ia tou te fiafia i le leaga, kuai leaga ae fai lelei. Leaga o le lelei e finagalo i ai le Atua. A fai pea tou te manao pea i le leaga, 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 na o mea leaga lava tou te feagai pea lea aso ma lea aso. Lea ua tou silasila, e le i mafuli lava le, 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 le lagolago a le HRPP, lagolagoina le mea amiotonu ma le Afioga i le Taitai Sili, le, ma le Afioga i le Sui Taitai i le Fetalaiga ia Lauofo ma le maualuga o le HRPP. Faamatalaga na Samoa, e le uma le fia talanoa. Ia, ou te talitonu, lea o le a tatou fai mai nei i Ausetalia. E le i oo loa faamatalaga i i le tulaga lena. Ia ua e taua loa le faapea na nonofo ia i le tatou Vaega Faaupufai, le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi ia tatou Taitai i lalo o le ulu ma fai tala faaalumaluma a le Ioe. O au la, e ese lau vaai i ai. Atonu o lea e ia tatou le agaga finale, le agaga finale o le faanoanoa ma le le fiafia i le mea ua Oi, o tulai au mai. ia ko le afua matua ou tagi i ngā aso. Tagi, tagi. Ia vei o nā mea uma e nuu, le ala tonu lava na fausia ai lenei polokalame faapitoa lava i le tulaga o le mea ua tupu i si o tatou atunuu. Manatua e ai nuu, e ama mai i mea ua tutupu ma le tatou vaavaai i le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu o le atunuu o e na asa mai le malosi o Samoa e tulai mai i luga ma le faatinoga o le tiapolo lea. O au la, ua ou mafaufau nei, matua ou alofa lava ia i latou na latou faia lenei mea ia le Atuilaepa ma le mamalu o le atunuu. Faanonofo. O le uiga o lau faamatalaga, a lea ua tatou vaai ua malaia. A lea ua tatou vaai ua faasevaloaina. A lea ua tatou vaai ua le iloa fai faaiuga. A lea ua tatou vaavaai ua piopio so o se mea latou te faia. E oo lava fua, o le tulaga lea ua i ai. A lea ua tatou vaai ua mai luma o le malae. A lea ua tatou vaai o le a taloka uma. E loka loa Laauli uma ma upu. Ia, e pei o le mea lea e te soso atu ai. Loka atu ai ma le Sui Palemia ia, o ai foi le igoa? Ia Tuala Ponifasio. Ia, ke le popole po ia loka i nuu. A le mea lea ou te manao ai, ia tatou malamalama, ia tatou alolofa i le mea ua tulai mai. Aua o le mea lea e te vaai nei i nuu, ua matua faamasiasiina lava i le mamalu, i le silasila a le atunuu i le taimi nei, ua le iloa o i luma. Aisea? Talu ai le latou mea lea na fai. Le latou faatasinaina o tama o le atunuu na na aumaia Samoa i luga, lea la faatoa vaai fua faaaliali le malaia lea i ai. O ai tagata faasalalau? O malaia. Ioe, o tagata sa popoto, a, a ua malaia. Pei o le mea lea ou te fai atu nei, o tagata faasalalau nei, o tagata nei e atamamai, e lelei aoaoga, e lelei i mea uma lava, a, ae vaai ua faamalaia, a, aisea, pepelo, pepelo. So o se mea mai i tagata nei, pau lava le latou talaiga o le pepelo. Ua oo foi le tala ua oti atanoa, a la e ola atanoa. Vaai la oe i le Pē la e pepelo. tutusa ma atanoa ia mea ai valea. Lea la e te pei e te faasea i le tulaga foi lea faapea o le mea ua tupu, a, a o lea ou te avatu lau agaga Ainuu, o le alofa, a. O le tagata o le Atua e alofa, a. Ou te alofa, e tatau ona salamo, a. Aua a le salamo, a, ia e o le afi e faavavau. Leaga o mea la e aumai le Afioga Paia a le Atua. E le se mea na faapea o se tala a Toleafoa. Taulia foi Toleafoa lea sa fai foi lau tala i, o lau tala lea ou te manatua pea sa fai. Le tamatamailima foi lea lea na tusi mai ai le Panisiga ma faapea mai, Mene, Mene, Tekele, Upulesa. Ona o le, o le faamaualuga, faamaualuga o lea tupu, ma le manatu ifo lava o le tupu lea i ona lagona o Peretania tele, a, o Persia tele lea na faia i lona malosi. A, o le a le mea la na tupu mai? Nebukanesa. Ia, o le a le mea ua tupu mai? Ua mama fai mai loa lea o le faauigaina, ua aami solo se tagata e faauiga le upu. Fai mai loa lea o le faauiga, ua fuatia e le Atua lou Malo, ua mamasagia. O le mea la lea lea e i ai le tatou faigamalo lea ua i ai nei, ua amata mai lava i le Palemia le mamasagia, a sau lava ua mamasagia Toleafoa. Ioe, ia o lou na tilotilo i ai, a o lau tilotilo i ai, e tatau ona tatou tatalo mo latou, a, ia mafai ona faasaoina mai latou i lea mea o le pepelo, pepelo, pepelo. Ia lea foi ua fau le pepelo tele, ua maliu atanoa. A la e ola si ou uso ia Atatanoa. Pe la i ai lava se kusikala, o nei kusikala e tutusa ma le ataatsanoa i le telesa le atamai. Ia le mea tonu lea o le a o atu ia mea ai valea faamaliu ia ataatsanoa. Leai, e manaia foi o la e talanoa latou i le maliu, ae talanoa tatou o la e soifua, a. Pei o le tulaga la lena e faailoa atu e le atunuu i le tala pepelo o nei tagata, a. O le isi mea e sili ona taua foi na le nuu, E mo'i lava o finauga, e tatau lava ona tatou tatalo mo nei tagata. Aua o tagata na faia e le Atua, e le i faia e tiapolo le tagata na faia e le Atua. O tatou foi la o tagata le Atua, e tatau ona tatou o e sefe mai tagata nei. A, aveese, aveese le tala pepelo, aveese le taufaasese, aveese le loto ita, aveese le talanoa fua i le faigamalo a Tuilaepa, ua leva ona le toe i ai Tuilaepa ma le faigamalo, o lea ua aumai le Taitai Sili ia Oe talanoa i suapovi, oe talanoa i suapovi ma 40, 400 eka lele ua avatu e Laauni i o. A faapea e le malamalama outou i suapovi, oe faaoga fee, oe talanoa i fee. Vaai uma, a le malamalama i manu o le vao, manaia ia tulou a le faafofogaaga tama ma tina, vaai manu o le sami, a, pe vaai felelei, oe talanoa i le manaia le fee. E manaia le fee na faasee e le isi, le isi manu le fee. O le mea lena lea e tupu nei Ainuu, ia tatau lava ia tatou ona tatou tatalo i le Atua ia nai uso nei ia mafai ona o ese. Aua o le mea moni lava Finaleinuu, e leai lava nisi, ua malamalama le atunuu. So o se mea e te alu ai, ua malamalama le atunuu. Ua le fia talanoa le toatele o tagata ona ua iloa le pepelo o le aualii ia na faia mea. O ai le aualii ia? Tagata faasalalau ia lea, lea tou te, te musu e toe tau ia ni suafa ma mea ane ma mea la, la tele ai foi le tiapolo. A lea ua silafia e le atunuu le au faasalalau uma nei, lea la o le a le mea ua tupu? O fea e i ai folafolaga? Tou te mafaia le Atua. Fea e i ai uma tou folafolaga na fai ina ua taunuu atu le Maota o Samoa i o? Tou te mafaia le Atua. E manumalo le Atua. Tou te le mafai. E i ai sui na o atu ia te au ma faapea atu ia te au, e fia o atu i totonu Na ou talia ma le faaaloalo ona ou te iloa ni tagata lelei tele. Ia lea sa i ai le sui o mai le mai le fina le le Leitio 531, ia ua le maua le le fina le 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 suafa o le Diva Tasese pe ia Diva Tasese ta te musu e ta'u. Ia sa ma talanoa lelei, ia ma tuua ai le avanoa, ou te talitonu lava ta ita ia, e malo lava le Atua, talitonu foi le sa fai le galuega lenei tamalii. Faafetai tele lou agalelei fesoasoani ai foi i le Maota o Samoa. Ae na ou faalogo foi na i ai ia nai isi foi o tagata sa i fafo, o tagata o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, latou te na talosaga mai Toleafoa matou te le auai i totonu, a na matou auai atu i fafo e faatalitali tagata nei o fai atu aua le popole fua. Ae sa aumai lava le latou molimau, sa tutu atu foi le au faasalalau ia, sa le mafai ona taliaina e le security. A na faapea ou te iloa, ou te alu atu lava aumai i totonu. Oi e leai, e fai atu lava e leai. Ia o au la, ou te, a na faapea ou te iloa lea na o atu, ou te alu atu lava aumai i totonu ai nuu, o le mea na iloa ai le eseesega o le tiapolo ma le tagata o le Atua. Aisea? E o le a ea mea mafai ona fai, a, e omai, e sauloto. Tagata tala pepelo loto leaga ia Ia e faamalulu atu, i le isi taimi, ia ana tou omai lava e sailiili mai pea ma mea, e tuu atu lava e Toleafoa le avanoa mo outou. O le isi foi tusitala, ia sa fesiligia le mea sa api ai le tatou e fia o atu e faatalatalanoa maua ma Inu. Ia sa faamalie i ai foi ia se tasi foi o lau afafine na faamalie i ai. Pau la le mea e le oo ai lau, o lau faataga oe e, e fesili mai le mea foi lea o le security number lea e oomi ai le mea e mafai ai ona omai tagata i totonu o le lotoa. E oo ai nei mea ua fesili ai, o le a le mea e le sau sao ai ia Toleafoa, la e fealuai Toleafoa, e fesili mai lava, e alu atu lava Toleafoa tatala, sa, afio mai. Aisea? O mea na fanau a le Atua. Ia pei o le tulaga lena Fainaleinu, ou te faamalulu atu foi i le tou vasega, Ia tatou maua lava le agaga o le Atua o le fiafia. Ia pei o le agaga lena o le afio o lou sauni ou te alu ou te faigaluega, te alu ma lou fiafia. Taeao atonu e maua se avanoa ma le afioga i le Atatanoa e seia lou mai ai i luga o le mamalu o le atunuu. Malo faafetai. O lea sa tusi mai le mataoto tusitusi pe na o atu la ata ma ma ia foi gage. Ia, e leai, na o ata la. O lea foi faatoa ou vaai ai i le tina loto tele e suafa ia Ata. Malo lava Ata. E le se tina loto tele, o le Shenping. Matua Shenping Ata mo mea o le le fefe e tautala lea mea tonu. Ia, na ma feiloai ma Ata mo outou e fesili mai, ia sa kisi Ata i le alafau lea Toleafoa, ma koe kisi i le alafau lea, faailoa mai ai lona faafetai. Ia faapena foi ona kisi ia Toleafoa i le muaulu o Ata, faailoa atu foi le faafetai ia Toleafoa. Ia, pei o tulaga na e tusa ai ma le fesili. Ia, ae faafetai lava Toleafoa e tusa foi ma lou faatamalii i lea foi i lea foi TV, i lea foi media sa i ai i o, aua o lea e faapea mai le tatou au tusitusi o Tiatia, le suafa o le, o le, o le media lea sa e faatagaina, aua ana e le faatagaina, ia e leai lava se, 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 se tusitala lava e mafai ona, ona ulufale i le faamoemoe na fai nei, ia ae e faafetai foi i lou faatamalii, faafetai foi i lou finagalo faale-Atua, ia ua mafai ai ona ulufale lea media i totonu, ia ae mo le faafofoga mai o outou, ia tou te tosoa le tala sese, aua o le mea lena e le mafai ai ona tatou galulue faatasi. Leaga e le mafai ona tuufaatasia ni tagata tala pepelo ma ni tagata o lo o finauina le mea moni. Leaga e le manaomia e matou ia e finauina le mea moni ni mea pepelo. O lea foi la outou o faasalalau faapea mai o le suegatupe a le HRPP, ou te faamalulu atu, e le o se suegatupe, o le tuufaatasia o agaga o le HRPP aua le faamoemoe lea e i ai nei. Ae so o se mea lava e fai, e tatau lava ona i ai lou alofa tulai, pei foi o le matou malaga mamao atu, alofa tulai mai foi le matou aumalaga mo le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise o e o le a mafuta mai i le mafutaga a le Maota Samoa. Soia tou te milomilo upu. Vaai outou, a ou tago nei e laga atu le tou aivalea lea sa i ai, le tele o tou tupe na ave, lele fai ai le fale o Laauli, faalelei ai ia Laauli ma lona ia ia tamaoaiga ma lona aiga. Aua foi leaga e leai ni tala o ni tou tupe o aumaia. O le mea lea, a lea ua sao ai le gagua a le isi loomatua, cut, cut. Leai, ia ona o outou lava e tou te, o matou ia, e na pau lava le mea na laka aka i le mu. Ou te ofo i le tou le mama. Ua uma la le mu. Alu le suegatupe i Niu Sila, uma ona faafetai Laauli, tuusao atu lava i lima o lona faletua. O a na vaaiga? Ni vaaiga na e tatau ona i ai, a o fea le tupe, a o fea le failautusi? Soia, soia, cut, cut. E matamea foi ia Ainu, a faapea o mea na lea na tatou vaai ai, tuusao atu ai i lima, e faapena foi la le la itu, e tuusao foi i latou. E matamea foi ia o le mea e te, e te fai atu i le isi lona uiga, afai o auala ia e faaaoga. Ai a se isi ua molia le tiki. Afai a auala, afai a auala ia e faapena ona transfer ai tupe a le, a le vaega lea, a, lona uiga, e atu tuu atu i lima o foi lea o le faletua, a, ia oo foi lea i le taimi e toe sau se silega, toe tuu mai foi le faletua i latou lima. A o mea mama ma mea faatulafono, a, e ave lelei lava e totogi lelei le tax, totogi lelei lafoga aua le totogina o tagata, mea uma, a, i mo mea o hala o mea. Tatou te le i vaai atu lava, a, seiavagana ina ua faaupu atu faapea, a, o le meaalofa lea, a, ia, o le faalavelave la, se paga le tou vasega e nu. E, ou te nofo ou te le iloa pe ou te ika pe ou te ata, a, ona ou te mafaufau foi nale, a, o au ia so o se taimi lava ou te vaai ai i le video lea na pue, ou te aka le mu a le FAST, a. Ake aka. Aua foi, e le mafai ona e faatusatusalia galuega a le Atua ma latou mea pepelo ia e fai. Lona uiga a faapea ta te fai atu loa faapena, pei foliga ua e faatusatusaina le maoae o le agalelei o le Atua i tupu ma tamalii o latou puipuia lana amiotonu i lou mea e tupu mai. Ou te le faatusatusaina a na lau aka aka a e le mea mu lea tusitala. E le fai atu lava se isi e mu te i ua kalali mai, te i ua oso mai. E galo, e aveese e le Atua le mafaufau, ae tuu i ai le Atua se i faamaasiasi. O le taimi lava la e saunoa mai ai, taimi lena e fai atu ai tala a tagata, a, pepelo le mea, o tulou lava, pepelo lea tagata sole. A, mea la lena e, o ke aka ai au ia, so se taimi o te vaai ai ua aka faapea, talofa e, ke ke le fai atu ae mu, mu kalali, a, mea la lena, ia, o lea ua molimau le video. O isi o tatou, E le pepelo le video, e moʻi lelei. Afai e afai le te iloa, e te iloa lava o au galuega, na puʻe faapitoa lava le video lea, e puʻe uma ia tatou, e leai ma se isi o misi. Malie Te ila ua alu atu foi se isi guguku faapea na auai, e alu e sue le video e ke le i auai i le sailiga o le amiotonu. Ioe, e faapena le faiga o le tatou taaloga. Afai e ke le i auai, ia aua koe pisa. Ua e toatele foi le le au vaega finale, a, le au le auai, a, au faamatalaga fai, Lea ve, lea kilokilo ngai ai, e le o kau aso tole fua la vaavaai. Ioe, la e vaavaai lelei atu le foe i mea uma na tutupu. A, e leaga e oo, e i ai le taimi e fai ai le laugatogi, e leai se mea e lese ai le laugatogi. O lea la e le i faia le tatou laugatogi, se i uma le tatou faamoemoe sili, a, ia ona lau loa lea o togi. Po o ai ua fai le ua sili i le vasega. Ia, ua lelei Toleafoa, faafetai, ou te talitonu, ia, tatou i Sini nei, Sini, o Sini lea o le a oo mai i ai le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea foi ia le Vaega Faaupufai, ia ae malaga uma mai tu uma i i Western Australia, ia e oo mai ai isi, pea foi Melepone ma Amerika, ia mo outou ia i Amerika, ia na lafo mai le fesoasoani i le tatou faamoemoe, ia oo atu i lea aso ua e auai. Aua le toe sau na o le tupe ae sau ma le tino. Lea ua tapena tatou aua foi le tatou faamoemoe, ia o le a lava se taimi e atofa ai foi le tamaitai o le Maota, ia ma i latou foi o lo o faapena ona taumalae i nei i Sini i Ausetalia i le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua. O le agaga na ou faaalia i le po lea, ou te talitonu foi ua aofia ai uma i tatou o agaga. O le a lava lenei faamoemoe, ae a mafai uma lava e manatua le po lea e mamafa ia te au Ainuu, leaga ou te iloa, leaga e tatau lava ona vaai faapitoa, leaga o le toatele o tatou o tama ma tina matutua. Malie la. O la foi la ua talanoa lelei, pe maua se vaega faapitoa mo tama ma tina matutua lea po, a, pei o le tulaga lea ia te au Finale, se i o atu foi latou e fiafia faatasi. Malie. Le agaga lena, pei o le tulaga lena Ainuu, ia toe fai foi se isi faamatalaga, ae pei o lea ua taatia mai, o le a tatou galulue mo nai nai vaiaso, ia ona fofoga atu loa lea, ia aua foi e le iloa e le fili, a, po o a foi mea lea o le a agai ai foi le fanau a le Atua. Ia, faitalia lava le fili ia malaga mu, a, koaga e mu, koaga e ika, koaga e faaali lou maasiasi i luma o le atunuu, faaali ou foliga, faaali lou vaivai, Toaga e fai, e le afaina ia matou, ae maua ai le matou pauga Ia pei o le tala atu lena i nuu ma faaolava, faafetai tele lava, o la ua alu atu faigaluega. Malo faafetai. Faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Talitonu foi ua osaosa ma tumu ia meaai faaleagaga o lenei aso paia o le Alii sa feagai ai foi le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia ma le logo puialiiina o le mamalu o le atunuu e ala i upu o le ola e pei ona folafolaina i so o se fata tapuai. Malo i a outou susuga i auauna a le Atua i so o se fata i le folafolaina o le tala e lelei, ia aemaise foi le faafogafogaaga a le mamalu o Samoa i so o se fatafaitaulaga i lenei aso. Lea ua amatalia le tatou polokalame masani i le Aso Sa mulimuli o le masina o Aperila, aso 27 2024. Talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, ia o lea ua tuusao atu le tatou auaunaga i le fale o le milionea i inei i milionea o Toleafoa, Saia Toleafoa i inei i Aukilani, pei ona outou silasila mai ai, ia, e na o sina vaitaimi laitiiti lava pe uma taeao lona milionea, ia o lea ua amata atu ai le matou polokalame i lenei taeao, ae i lenei itula o le afiafi. Ia, i le agaga faaaloalo i lau faasausauga Samoa, o le a amatalia le tatou auaunaga i se tatou faigalotu puupuu, saunia e le tatou tatou epikopo, le susuga ia Sianava Tevita Kioa Sianava. Over to you. Ou te faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei foi itula o le afiafi. Faafeiloai atu foi i tupu ma ee, ia faaletonu tofiga, aemaise le lasilasi ma le loaloa o le tatou atunuu ma tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. Ou te fia tuuina atu nai upu faamafanafana ma upu foi faamalosiau, aua foi le tatou savaliga i lenei foi itula o le afiafi. E maua mai se faamalosi mai le tusi o le Aposetolo o Paulo, le muamua Korinito lona fuaiupu e 10 e faapenei, Le ausoe, ou te aioi atu ia te outou i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu uma lava, ina ne i ai ni maseiga ia te outou, a ia maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. Ua finagalo lo tatou Tama Falelagi ina ia mafai ona maua e tatou le lotogatasi e pei ona i ai lenei vaitau o fesouaiga o Vaega Faaupufai aemaise foi fesouaiga o mafaufauga o le tatou atunuu. A o le upu faamalosi mai le Aposetolo o Paulo i Nuuese, ina ia mafai ona tasi i tatou. O le upu foi lea a le Atua mo i tatou i lenei lava afiafi, ina ia tasi lo tatou manatu. Afai e le tasi i tatou, e le au le Atua faatasi ma i tatou. Ou te fia tuuina atu le isi upu nei a le Alii Faaola Iesu Keriso, o lo o maua mai Tusi Faitau a le Ekalesia Iesu Keriso Lau Paia Aso Gatae e faapenei, i le mataupu faavae ma feagaiga 88 lona fuaiupu e 62 e faapenei, O lenei foi, e moni ou te fai atu ia te outou o au uo, ou te tuu atu nei upu ia te outou tou te mafaufau i ai o outou loto, faatasi ma le poloaiga lenei, ou te tuu atu ia te outou, ia outou valaau mai ia te au, manu o ou latalata atu. Faalatalata mai ia te au, ma o le a ou faalatalata atu ia te outou. Saili mai ia te au ma le filiga, ma o le a outou maua ai au. Ole mai, ma o le a outou maua ai. Tuitui mai, ma o le a tatala atu ia te outou. O le lotogatasitasi ma le aufaatasi, o le a mafai ona maua e tatou faamanuiaga mai le Atua. O le tatou faalatalata atu i le Atua, o le a ia faalatalata mai foi ia te tatou. Tatou faamaualalo le tatalo. No matou Tama o le lagi, i lenei lava itula o le afiafi o matou potopoto faatasi mai i lalo ifo o lenei malu, matou te tuuina atu le matou taulaga o le faafetai ma le faamalo i lau afio, ona ua e taitaiina mai soifua o matou taitai faale-atunuu ua matou faatasi ai, aemaise foi le loaloa o matou au paia, ua matou faatasi ai foi ma i matou uma. Matou te tuuina atu le matou lagolagosua i le amiotonu, ina ia matou saili atu i lau afio manu o matou latalata atu i lau afio. Tama i le lagi, matou valaau i lou agaga ina ia tō mai au faamanuiaga i lenei afiafi, ina ia faamanuia o matou taitai faale-atunuu, taitai faale-Malo, ina ia maua le agaga e aumai ai se savali mo i matou, o se faamalosiau mo i matou, a o matou sailiili atu mo le amiotonu. Faamanuia lenei alaata ma lenei ala leitio ua matou faaaogaina lenei afiafi, ina ia maua pea le lototele, faataunuuina ai fuafuaga amiotonu, aua so matou manuia ma le manuia lautele o matou tagata, ina ia faamanuia mai lau afio i matou. Faamanuia matou taitai faale-atunuu i Samoa, aemaise foi taitai faale-atunuu o lenei atunuu matou mau ai. Faamanuia si o matou atunuu atoa o Samoa i tupu ma tamalii, ina ia mafai ona i ai faamanuiaga e taitaiina ai totonu o le atunuu i le amiotonu, totonu o matou aiga ma o matou nuu. Faamanuia tupulaga lalovaoa o le matou atunuu o Samoa, ina ia tutupu ma ola ma matou savavali faatasi i le amiotonu e pei ona e finagalo i ai. Tama o le matou olega lea, faamagalo i matou, o matou se fanau e le tonu i ou luma, ae matou te fia taumafai pea i ou luma. Ua matou valaau atu ai e ala atu i le suafa o lou Alo pele o Iesu Keriso. Amene. Ia, malo faafetai tele i lau susuga i le Epikopo mo le tatou faigalotu puupuu i lenei itula o le afiafi, ia, e faafoi ai le viiga o le faamanu ma le faafetai i le Atua, ia ona o Lana tausiga, Lana puipuiga mo tatou, ia ua tatou toe aulia mai lenei itula o le afiafi. Ia, viia le Alii, faafetai lava i lau Afioga i le Epikopo. Ia, ae malo foi le onosai mai i le mamalu o si o tatou atunuu Samoa, Faafetai foi i lau tapuaiga, lea ua matou talatalanoa atu i inei i Aukilani, Niu Sila, pei ona tuvaa mai ai le aumalaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia e faataunuu foi le valaaulia e pei ona valaau faaaloalo atu ai le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono, ia aemaise le maualuga o le mafutaga a Aukilani Niu Sila, ia mo le faamoemoe pei ona outou silasila mai ai i le po, mai lava i le aso Faraile o le aso ananafi, ia seia aulia mai lenei itula o le afiafi, masani ai ona tatou talatalanoa faapea i le tatou Maota i Sini. E momoli atu ai la le faafetai tele ma le faamalo i lau tapuaiga Samoa, i uo uma, paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua, tama matutua, tina matutua, aemaise foi o auauna a le Atua ma faletua, ona o le tui mai o le mulipapaga. A na le seanoa le tou tapuaiga, e le iu manuia le faamoemoe pei ona feagai ai le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, aemaise le maualuga o le malaga a alii ma tamaitai faipule mai Samoa, ia ma le malaga foi a le Tupu ma le Masiofo mai i Sini, Ausetalia. Ia, viia ai le viia ai le Atua i lenei itula o le afiafi. Ae talu ai, ia, lea ua matou mafuta foi ma le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Naioti Aiono Galumalemana Dr. Sailele Malielegaoi, faapea foi le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Ia Taua Tagata Samoa ua oia i lenei foi vaitau, le fetalaiga i le Amomua le Tuiatua, le fetalaiga ia Lauofo Pierre Meredith, ia aemaise le super super hero o le tatou polokalame, le Maota Samoa o Viiga o le Atua, le Afioga i le Alii Faipule, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia aua foi le faatalatalanoaina, tusa ai foi ma le mafuta mai ma le auai mai i le faamoemoe a Aukilani Niu Sila. Faafetai, faafetai i le tou tapuaiga mamalu. Ia ua outou vaai, na o mea strong lava mea ia e tu. E le mafaia lava e se, e le mafaia lava e se vaega, se isi lava vaega mea ia ua tagolima i ai le mafutaga a Aukilani. E le uma le faafetai ae i le Atua, leaga o mea na aumai e le Atua, saunia e le Atua, tapenaina e le Atua, aua le fanau a le Atua. Ia ae faafofoga mai i le Afioga i le Taitai, leai, le Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, ia po o le Afioga foi i le Taitai o le Aumalaga nei, lau Afioga i le Tui le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, se i e saunoa mai aua foi le amataga o le tatou polokalame e feagai ai foi ma tama o le tatou atunuu. Malo, malo le saunoa, e faapena ona faapai atu foi le tamaitai o le Maota aua foi le faafofogaaga mai o tama ma tina matutua, aemaise foi tupu ma ee o si o tatou atunuu i le latou polokalame masani ma le Afioga i le Taitai Sili. Lea foi ua matou faatasi atu ma le Afioga i le Sui Taitai ua atili ai ona silisili le tatou Taitai i lenei itula, aemaise foi le tatou hero. Ia o tulaga masani lava, e le i tuu atu foi le avanoa e faapena ona faatalofa aloaia atu ai le tatou tama i le mamalu o le atunuu. Ia ua i ai foi le faaaloalo maualuga foi i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e maota tauave aua o le Maota o Samoa e i luga i le lagi. E faapena ona i ai so o se mea lava e agai i ai, o lo o faapena ona agiagia ai le fua o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E i ai la le tamaitai o le sui o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, mai o i Amerika. Ia, susu maia, o le a se faaaloalo ua taumafai ai tama ma tina matutua o le Maota. Ia, o le tamaitai lea ia Minareta, ia o le tasi lea tamaitai e faasino ia Finale ia Tuiatua Faanofonofo Leifi, ia aemaise foi o ia foi se tasi foi o le aupaitaia ua fai ma sui o le Maota o Samoa mai Amerika, ia ma le faasolo i le susuga i le tatou Sui Taitai. Ia o le, o le laei la lea a le Afioga i le Taitai Sili, ia e $1,000 Ausetalia. Ia, o le faaaloalo foi lea o le Maota i lau Afioga i le Sui Taitai, i lau Afioga i le Amomua o le Tuiatua, i lau Fetalaiga Fonotoe, ia e $500. Ia faapea foi le tatou hero. Hero, se i alu atu i Ausetalia ona e $500 Ausetalia lea, leaga lea e tei nei. Ioe. Faafetai faaaloalo, faafetai faaaloalo. Pule lea, faafetai. Ioe, o tulaga masani. Ioe. Ia lea ua mafuta mai le toatele o le mamalu o tama ma tina e onu nei polokalame, ia lea ua tatou taunuu mai i le faaiuga o le faamoemoe e pei ona matou omai e fai ma tatou sui, ia lea lava e maua le malosi o le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le Afioga i le Sui Taitai ia Lauofo, ia aemaise foi le tatou Failautusi o le Vaega Faaupufai. Ia lau Afioga i le Taitai Sili, ia sina au faamatuu lava aua foi le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu e faatalofa ia latou, ia ma tatou, e i ai nai fesili ia ua agai mai, fai la se toatele o lau fesili i lenei aso. Malo. Ia. Ua tulaga ese foi le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ua avea le tatou feiloai ai i Niu Sila nei, matou foi faigamalaga mai ua auai nei i avanoa faaopoopo tatou te fetalanoa ai. Ae e le mafai ona aveesea le natura o le tatou talanoaga. O le O le talanoaga foi lea faasamasamanoa. Ae pei lava la ina faasamasamanoa ma ou taumole i le ula lea. Ae tasi la lenei ituaiga ula e ese le fiafia e pe molemole i fea. Mole le $1000. E pau lava lea o le ituaiga ula ou te fia oo i ai. E faatalofa atu foi. Ioe, te ule uma le tatou talanoaga. Se vaiga pea e ofi. Ae o le e ese foi le matagofie o lenei avanoa ua tatou feiloai ai i Niu Sila nei, e afua i le valaau atu foi a tatou uso, ia, e faapea foi latou uma o e lagolago i lenei Vaega Faaupufai, ia, ma le talia aloaia o le faatalaula tatou te feiloai. Ma faatalatalanoa nisi foi o mataupu aua ia le tulaga o mea eseese o lo o tutupu i le tatou atunuu. Fia maua ai se malamalamaga, a o se tapenaga foi aua le agai atu i le faiga filifiliga a le atunuu i le o lenei nofoaiga e faaiu i le tausaga fou. Malie la. Lea la o lo o faagasolo ia le tausaga lona fa, ia e lima ai i le tausaga fou, ia palota loa. O le matou savalivali mai la ma faatalatalanoa nisi o mataupu. O le itu tele lava lea sa faitioina ai le vaega lenei. Malie la. E faapea e le i lava le faamalamalamaga o mataupu e auala atu i uaealesi faasalalau. Ae o le matou lava taofi, e na lava lava ia le faasalalauga, ae o le mea ua le mafai ona matou faapaleniina, o le malolosi o tagata i le mea lea o le avesese o mataupu ma tuuaia ai le faigamalo o lenei vaega i ni tuuaiga le faavaea. Amata mai lava i le isi faalapotopotoga ia na muamua atu, o le o le SSIG, ia, ma le isi faalapotopotoga i tua atu o le, na foi le faalapotopotoga na Samoa muamua po o le muamua Samoa. Pila mo ea po o le a ea le Ola Pi. Ola Pi. Oh. E le se faalapotopotoga. O le Ola Pi. O le Ola Pi ua leva ona ou iloa. O initials na o initials o igoa o tagata e toatolu. Malie lava. Ia, ou te le fia tau atua latou igoa ua lauiloa. Ua lava le tulaga ua leva ona ou iloa. Ma ou afe atu ai pea ou oso atu ai i le latou fale ou tilotilo atu lava la e fai mai fonotaga. Ae le i alu tele i ai se matou popole. Ona sa i ai le matou talitonuga o lea ua malamalama faasalalauga sa sau fafo, aemaise faatalanoaga foi sa fai, matou taumafai e faamalamalama mai. Ma le matou le iloa la, e fai lava si malolosi o mea ia e faasalalau i fafo. A o le matou vaivaiga tele lena. Malie la. E leai ni tagata atamamai e pepelo i le matou vaega. Ae pei ua sa sosolo ai i luga o le Tulafono a le Alii, aua le pepelo. Ia lena la lea ma te ma te o le atunuu o le atunuu kerisiano. Ma le matou le iloa, se tele tagata kerisiano, ae tele foi tagata e le fia malamalama. Mo i lelei. Ia o le tulaga faigata lena sa faafeagai ma matou. Tasi la lea mea o lea e aoga ai le tatou feiloaiga. Faafetai lava. Ma ina ua e valaau atu foi i se avanoa e faatalanoa ai. Mo i lelei. Ia, na amata mai tatou talanoaga ona o lea matou te mautinoa ua tele naunau ia leitio. E le gata i Niu Sila, Ausetalia, na pau lava lea o le tatou mea, o le fetau faaleaga, faaleaga o matou i totonu, faaleaga foi o matou i fafo. Ae o le mea lena o lea matou te faafetai ai i lau Afioga. Ma lau foi ofisa faasalalau. Lau tou ofisa faasalalau ona o le maua ai o nai avanoa e valaau mai ai ma matou aumaia foi faamatalaga. O le faaiuga la o mea uma ia, lea ua o atu nei i totonu, ia lea ua faamaonia, e matou te le i faataua ni fanua faaleaganuu i ni Saina. E matou te le i faaaogaseseina ni tupe mai a le Malo Aufaatasi. La e manino lelei ia lipoti e table i totonu o le Palemene. O le faalavelave e le faitau ai tagata i lipoti. Mo i lelei. E latou ia e faitio. Ia la la e oo mai nei, e leai lava ma se mea o latou maua o ni mea sese na matou fai. Malie lava. Malo. Ou te iloa lea ua faafofoga ia, ua masani foi ia le Maota o Samoa, viiga i le Atua i lau faamatuu ia po o lau faatofalaiga foi o le faamalamalamaina o le mataupu lea e pei e foliga mai sa le agai i ai le Vaega Faaupufai. Ia a o lea la ua, le a la sou silasila mai le taumafaiga o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, ua malamalama i ai tagata po o. O le mea matautia lea na matou maua e le matou malaga ma Lauofo ma Leala faapea foi ia isi o le o le Vaega Faaupufai na avanoa na matou maua i ina i Amerika Samoa i le toatele o tagata e matou fetau loa fai mai, oe, e sau tatou polokalame i le Aso Sa. A o ka fesili o le a le polokalame? Le polokalame lea o le Maota a o Viiga. Ae so o se faalavelave foi e fai i Samoa, ae ou te te i lava i le faapea mai o si olomatua, se manaia le tatou polokalame i le Aso Sa. Ia, ma te i lava ua ou faalogo atu, ua faalupe ai lava ma au o le Taitai Sili. Ia, ona ou aka lea, o fai atu se i faamolemole lava. O le a le sili lena e te... O le a le uiga o lau upu? E faamolemole lava po o le saila i po o le S-I-L-L-Y. Ia ona matou talia lea. O e oo mai nei ou te le iloa po o le a le sili lea e te lua. Pei o le mea lea e mafua ai na oso pea lou mafaufau i le sili lea e talanoa ai. Ia, e tasi lava le sili la e iloa e tagata o le atunuu, o le sili foi lena o le taitai na aumaia Samoa mai lalo. Ioe, a o le tulaga lena pei o la foi ua manaia le avanoa leaga o lea e faafofoga mai latou, ia po o le a se tala mai ia te outou, aua o lea matou te galulue. Atonu tou te le iloaina o lea e galulue matou, ua ese foi le faiga o le tulaga la ua i ai nei. O lea la o le matou galuega la lea e fai, o le aoao mai o agaga o tagata e toe faalogologo i lau Afioga i le Taitai Sili ma le Taitai, faapena foi le hero polokalame. Ia lea la na ou fesili atu po o le a se tala, lea la ua tali mai. Lona uiga la ua tali mai Tutuila le fesili. E i ai le mea na ou na ou matauina i le aso ananafi. Sa ou fai foi ma ma musumusu, talanoa musumusu ai ma le Afioga i le Sui Taitai. E i ai malaga na ou sau ai muamua, e moi na faiusu, na usuia le matou malaga. Taimi o Tofilau, ma aumai foi ma Tofilau, fai le usu a le tatou atunuu. Ia na o Tofilau lava, e le tele foi ni, aua o la e fia faafogafoga tagata ia Tofilau. O na foi malaga e le toatele lava, pe na o Tofilau ma au ma se isi Minisita. A o le malaga sii la lenei, o le matautia o le malaga sii lenei, e omai uma sui usufono. Lea la ua matou nonofo atu ma faafesagai ma le tatou atunuu, ae liliu loa e matua fai lava le aganuu, e faaali i le ava lea sa fai. O le mea na ou na ou matau ai au ma talatalanoa ai foi ma le Sui Taitai, tusa o le isi lea vaega o le aganuu a Samoa, matua faatino lava i le aso ananafi. E seasea, na o le tasi lava le nuu ou te matauina lea e faatino ai le ituaiga aganuu lea o le faatau. Na o le matou nuu o Fasitoouta. I le mea foi lele o le alu a le faatau, ma alu ai lava le faatau i le naunau e lauga. A o le, a o lena faatau, e matua loloto lava le mafaufauga ia e aumai ai. I le mea o le egeege mai foi lele e le isi faipule, o le isi failauga, ke malie tuu mai ou te lauga, a. Ae faapena e eneene i upu. A o le isi taimi e tau faafefe, a, ina ia maua le lauga. O lea la se matua faatau matautia lea na fai ananafi. Matua sau ai i fafo le mo le mea o le o le tomai faafailauga. O le tomai faafailauga. Matua foi, o Samoa, o le isi lea tu ma aga Samoa. O le sua faatamalii. E sua faatamalii, ae nofo ma e mafaufau po o a mea ia e aumai suaga. E malie upu, ae maai mea la e sau ai tua. E ono le saunoaga a Patele lea na faapea, a, lea na fai ai le mea ua galo, a, pei o le mea na ou feai ai le aso ananafi, po o le mea lava ia o la e sao lava le alu atu. E leai. Leaga lea e matua ogaoga lava le matagofie o le faamanatu o Patele, i mea e galo. E logoina o le feau lea mai ia tatou, vaai mea la e galo. Lea la na faatino ananafi i le latou faatau. O le matua, o le matua malie. A o le tulaga foi lele e atagia ai foi le tofa fetalai. O le mea lea lea e seasea manatua e tagata, o le faipule ua tuu uma mai e ia le faatuatuaga o le itumalo. O lea ua tuu i ai faamanuiaga a le itumalo, o ia na te tauavea e tu tootoo. Mo'i lelei. E tuu mai le faamanuiaga a tootoo sinasiga ma tootoo uliuli o le itumalo, o oe e te alu i Mulinuu e momoli le tofa. Malie lava. Aua le paia o le itumalo, tupu ma ee. O le uiga o lau faamatalaga, o failauga uma ia na lea faipule. Leaga lea Ae po o le a lava la le manao foi lele o se failauga e fia lauga, ae sa i ai lava le ava le feavatai. Ia na uma ane lava lea ua malolo le tootoo. E oo foi la i le itupa o matou ia e saofafai atu i le itu lea, ia e saunoa foi latou e ave le faamanuiaga. Faafetai. Pei o le tulaga lena na matou vaaia i le naunau o le tupu ma ee o le atunuu e faatino le vaega o le faafeolaiga lau Afioga i le Taitai Sili aemaise foi le faigamalaga. Ia o mea uma ia matou te talitonu o aga ia o le faamanuiaga a le Atua le agai atu foi i tulaga pei ona masani ai si o tatou atunuu. I le matou vaavaai, faafetai tele lava, ia o faaologa lava ia e masani ai foi le tatou atunuu lau Afioga i le Taitai Sili. O le lua lava faaologa, ia o le ava, ia aemaise foi pe na ta'i se sua, na ta'i la se tou sua i le i aua lea matou e ese mea lea matou vaavaai atu pei o tulaga manaia na o le faaaloalo lena. Aua o le matou vaavaai, aua o matou lea na matou omai faapitoa lava e po'e le faamoemoe lea. Le ala foi lena lea e tapuai mai uma le mamalu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua lau Afioga i le Taitai Sili, i le sii mai o le Maota mai o i Ausetalia i Sini ma o i lalo i Melepone ma lalo Kuiniselani, e mai e po'e le faamoemoe lea i le aso ananafi. Lea la na avatu ai le fesili tuusao lava, ua faamalieina lau Afioga i le Taitai Sili i le auaunaga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Matua faamalieina i le la outou auaunaga. Aua a na leai ia le clear, manino i lipoti ia sa ou maua mai i le tatou atunuu, nisi o le tatou atunuu, e pei lava o la e te i totonu o se fale tifaga. Matamata mai lava, clear mai lava i le amataga i le faaiuga. Ia o le ala foi lea na le tele ai ni telefoni mai ananafi ia matou e nai o matou aiga foi o lo o tapuai mai. Ia o le ala lea mea o le a toe telefoni mai la ua matua tilotilo i upu. Matua maoae le a foi le le faasilasila atu i aiga ma Samoa atoa. E, o le tautua lea a outou matautia tele. Faafetai. O le ala foi la lena lea sa avatu ai le matou upu faapitoa i le matou lauga e faafetaia ai outou o lo o faia le galuega lea o le taulogologo. Leaga a tuu lava i upu foi faaleagaga, taulogologo e ola ai le Ekalesia, e ola ai le faatuatua. A o le taulogologo foi faapea, malamalama ai tagata i mataupu tau upufai o Malo i le tele o le gugu o le toau o lo o i ai nei. O mea ia e maua ai e latou le malamalama. I, o le taua o le tulaga lea, ona o le, o le mea lena na matou omai ai, e faatatau i le tulaga ua i ai le matou tapenaga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Ia lea la ua tali. Talitonu tatou uma lava lea na tatou galulue faatasi e sii mai le tatou production nei i Niu Sila aua le faamoemoe o le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili, ia lea ua faamalieina. Ou te talitonu foi, e tapena foi le Atua isi mea e sili atu mo tatou, leaga o le faalavelave o le mea lea e tupu i lau Afioga i le Taitai Sili, la e fai le tou galuega foi lea aua foi ia tulaga lea matou ae ese foi le taua lea e fai e matou le au faasalalau. Lea la ua matou fetaui nei ma le au faasalalau, le ala tonu lena avatu le fesili, ae fai mai nei le lelei, e toe sui foi le matou vaega, e toe fai le isi, ioe, E sui au pe sui oe. O le pei o le mea lena lea e taumafai e fia maua mai. Ae a faapea la, saunoa. Le ia savali na sau ia te au mai Papua New Guinea. Tausaga na omai ai toafitu. Ma aumai le fesili e fia malamalama pe aisea e a foi ua ou augofie ai as leader, a o ou Palemia e faatalanoa ma le media i nisi o taimi e faatolu i le vaiaso. O le a le mea ua ala ai ona outou omai mamao i lenei mea o le faigofie ia o le tou mataupu. O matou i o i Papua New Guinea, e 6 masina o tau sue se avanoa i le matou foi Palemia. Fai atu, e a? E 6 masina o tau sue se avanoa. Aisea? A matou te le iloa. Ou fai atu loa lea, masalo lea ou te tau malamalama i le mea lena. Ioe, pei o le mea lena lea ua lava fau e saunoa. O sina mea foi lena e tau e iloa e matou, po o sao le matou alu le, leaga ua uma aso ia fai mai e tutoatasi le media. Ia, a o le taimi lenei, ua matuai safa le atunuu i le tele o le taufaasese. Lea la ua tapena ai le Maota o Samoa i le lona uiga la ua lelei, lona uiga la o la ua okay matou i le. O la e lelei. E foi, e i ai taimi e tau faalogo mai i ai, pei ua tou tau augatata, tou tau augatata i le lagalaga o mataupu, ae le o maua se tali mautu i mea o lo o lagalaga mai le tatou Malo. E matua foi lau tali. Matua lea la avatu fesili i le mea tonu lava lea ua oo ai. Ae matua la lau tali. Aua ne i tou fiu. Pe faaafe na laga mai le mea tasi. Oi faapea ake faapea mai faamagalo a o le. E i ai le mea na ou fai atu ai, masalo la e o au e sese. E i ai le loto faamagalo. Ae le mafai ona tuua le mea e tatau ona fai. E leaga o le mea lena lea e fai mai ai ia le Tusi Paia. O le mea e te iloa e tatau ona fai ae le faia, o le agasala i luma o le Atua. Nei i le taeao, sa ou lotu ai. E 365 ona fai le tatalo lava lea e tasi i le lotu lava lea, i aso uma aso uma. Le Atua faamagalo mai a matou agasala e tusa i mea sese ua matou faia ma mea ua matou le faia. E i ai la tagata e le o mamafa ia latou le mea lena. E lua ituaiga agasala e te faia. O le agasala i le mea sese ua e faia, ma lau agasala i le mea e tatau ona e faia, a ua e fefe e fai. O i ina la e magalo ai le tagata mai le mea lea fai mai e faamagalo, leaga e i ai mea e igoa o faamagalo sese. Ia, lea la ua malamalama matou. Ia, o le tulaga foi lea o se faataitaiga e mafua ai ona ou fesili faapea, ona e pei la o le faataitaiga, ia o fana ia fina lea le susuga ia Laauli, aua e tatau lava ona malamalama foi le atunuu, aua o le matou lava lea manatu, faalauiloa tele le mea lea, o fana la Laauli, ia a o mea foi nei o mailei, mailei puaa. Sa ou faalogologo i ai. Taua tele le fesili lea. Sa ou faalogologo nei lava i ai a o ou te le i sau. Olo atu ai le news faapea, o le ala lea lea ua ala ai ona tau fai ni mailei, ona ua ao fua fana sa tafana ai e tagata puaa. Oi sole. O le mea na fai, na ave le faasalalauga a leoleo, o fana uma e le i laisenea, a, faafoi mai. Latou o i ai ni fana e le i laisenea. E i ai la fana ia na faafoi mai. Lona uiga, o fana na avatu faasolitulafono i totonu. Ae le o taofia fana e te alu atu lelei lava lesitala lelei. Fana la ia lea e masani ona maua e leo ai toaga marijuana. Ia te au la, O le matua tau faasee o lena faasalalauga na fai. Ia te au lava ia e pei e foliga o se mea e faalafi ai agafaga ia na avatu. Ou te le iloa po o le a le mea na ala ai ona avatu nei utafaga faatoa fai lea e se Samoa talu mai ona tatou tutoatasi se utafaga e tele e avatu i luga o le vaalele ae leai se laisene. O le na ala foi na matou iloa na mea, faasalalau mai e le Malo. Faasalalau mai e le Malo ua taofi e le e le Ofisa o le Tiute ia faga ia ma le latou Minisita ona e leai se laisene. Ana o se isi e avatua mea ia, ua tofu i le falepuipui. Ae te i lava ua faapeapea atu ai lava ma ave i tua faga. Ae na matou iloa ona o faasalalauga mai faasalalauga a le Malo. O le mea lena na matou iloa ai. La la e fai tonu lava le galuega a le Ofisa o le Customs e tusa o le Tulafono. Ia, o le mea la lena e oo mai nei, e le i maua lava se tali o nei mea. Pe na faapefea ona toe te i lava ua, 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 ua hasahasa atu ai lava. A. Pei o le mea foi lea e moli ai nei ia Trump i le mea lea o le hush hush. Malo, malo saunoa le Afioga i le Taitai Sili. Ia patipati mai tatou mo le saunoaga. Ou te iloa la ko lou sela se i agai atu i le Afioga i le... O le mea lea o le hush hush. O le mea foi lea o le taofifiga, aua le faasalalau, aua le faasalalau. Ae a faatoga la o kisikisi. Ai se pikoga. Ou te iloa lea la see atu ia se i malolo foi le tatou tama, le Afioga i le Taitai Sili. E fiafia lava latou e faalogologo ia pe a faapea ona tatala le tofa, aua sa le masani ai i tele o tausaga a o pale mai le tofi Palemia. O le agaga lena e le augata ai lava le tatou polokalame. Ua maua foi le lagona o le matou polokalame nei i le Maota o Samoa Viiga le Atua, ua matou mananao lava e se i tuu atu ia i o i Ausetalia i le mea lea matou te i ai, se i matou toe faia foi le isi matou taaloga faava-o-Malo ma le au tusitala ia, a, pe a, ua lau vaai anapo, a, ia ua matou aisilia anapo. A, sa atu ia, sa atu foi isi media spy, a, atu foi isi media i totonu, ia sau tatala le avanoa. A, le le vago vaai atu ia ua toe tumuli atu. Lona uiga, aisilia lava matou anapo. Ioe, lea la matou manatu se i toe fai tasi la i o i Sini, a, pe faapea i la, lona uiga la ua sili atu loa ma le ai le, a. Ia, a o le tulaga la o le a fesili atu i lau Afioga i le Sui Taitai o faafofoga foi le Maota o Samoa Viiga le Atua, o lou taimi muamua lava lea ua e afio mai ai i luga o le Maota o Samoa Viiga le Atua. A o le manaia o le fesili lea manao aua o lau Afioga le alii loia. O lea la ua tutupu mai le tele o nei mea. Saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili i tusa o mea ia e aumai nei, e ma te au ua alu atu faapea. Ia o lau Afioga o lo o e faapena foi ona e tausia ia Tulafono e ala foi i le tofiga faaloia. O le a sou vaai, o le a le mea ua le mafai ai loa ona taofia ia mea? Ua faapea ka ita ia soli loa Tulafono, taimi la nei, ia ua le mafai ona alu i luma le Malo. Ua maua tala faasalatua e le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia ua ese le, le, pei e lua faigamalo. Ua le mafai la ona alu le Malo. A o lea la e tutupu mea ia pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, te i lava ua faasalalau faasalalau mai fana, te i ua leai ni fana. Lona uiga vaiaso foi lea toe sau fana, leai ni fana. O le a se auala a o faafofoga le mamalu o le atunuu? Aua o le matou lava auala lenei e tatau ona ave le faatu se lafo, le tou Vaega Faaupufai, ua le mafai ona agai i luma le atunuu ona ua lua vaega. A o le a se silasila a lau Afioga? A le talia lea, lea o le a see i le isi fesili. E muamua momoli atu le faafetai e lau Afioga Toleafoa ia faapea foi ua maua se avanoa taua e a faatalatalanoa ai luga o le polokalame. Ia, e o le a sau faatalitali, se avanoa foi lea e fai ai se tatou faatalanoaga overseas, pe le o Niu Sila le mea ua tatou i ai. Ia lea la ua fiafia faafetai. Ua maua le avanoa taua e talatalanoa ai, ae e saolele lau saunoaga, ia po o le fesili foi. O lau saunoa le Afioga i le Taitai i le tulaga pei o i ai ia fana. ia, ma le mafuaaga foi lea pei ona aumai i le tulaga lea o le faasalalau o tala le faavaea, ia, pe faaseseina ai foi le faafofogaaga a le atunuu. Ia, pe taua foi faa-Peretania ua i ai nei vaitau i luga o le media, mo misinformation ma mea o disinformation. Ia, pei o le mea lena na afaina tele ai ia le Vaega Faaupufai i vaitaimi o tapena le faiga palota talu ai. Ona sa i ai lava le talitonuga, e leai e le talitonuina e tagata le tele o ia mea. E se faataitaiga la, na o se faataitaiga. E pei lea na saunoa ma afea i saunoaga a le Taitai Sili ia le tulaga foi o fanua faaleaganuu faatau i Saina. Malie lava. Ia la sa i ai le matou talitonuga, e leai se taua e matou te le i amanaia, ona o la e mausali i totonu o Tulafono Faavae o le tatou atunuu le tapu lea, e tapu ona faatau ese ia ni fanua faaleaganuu. O la e manino, ua leva ona faataoto mai lalo o le Faavae, mai lava i le amataga o le tatou Tutoatasi i le 1962. E leai la se mea e popole tele ai i lena mea. Ae peitai, ia ua ave lava nei talaiga ma faasese atu ai lava ma le atunuu, faapea ai e sao, ai e mafai ona fai, ai e le mafai ona fai. Vagana, ua ave se fesili i le atunuu, fesili lautele, e fai e le atunuu le faaiuga o mea faapena. E le faia e matou pe fai e Taitai Sili se faaiuga e faatau ni fanua faaleaganuu. Matua sese lava. Lea foi la ua taua pea na e fesili foi i tulaga ia o fana. O fana, i le process la e i lalo o le Tulafono, e muamua e talosaga i se laisene. E le, e te le muamua alu aumai au fana i totonu o le atunuu e aunoa ma se laisene. E te agai muamua i le Komesina o Leoleo ma le Ofisa o Leoleo e talosaga lau laisene e aumai ai faaulufale mai au fana i totonu o le atunuu. Ma talosaga foi ma lau laisene e mafai ai ona e faitauina fana, sell, import ma sell ia fana. O lea la e pei ona maua i le tulaga o tulai mai le mataupu lea, faaulu mai fana, ae leai se laisene. Ia, ona alualu laia o toe maua atu i le media, fai mai o la ua maua le laisene. E leai se mea e faapena ona fai, e muamua aumai i totonu fana, ae mulimuli apalai laisene. E le mafai la ona mulimuli aumai le laisene, ona faapea laia ua faaleaogaina ai le solitulafono. O le taimi lava na faaulufale ai fana e leai se laisene, ua soli le Tulafono. Malie lava. Sa tatau la ona fai ai i ina se fuafuaga ma se faatatau, ia ma molia loa latou o lo o faia ia le tulaga lea o le faaulufale mai o le fana e leai se laisene. A, ia lea la pei ona saunoa le Taitai Sili, ia lea pe te ua moloau atu lena mataupu, ua le iloa po o fea ua fai i ai. A, e le mafai ona toe faa-legalize mulimuli se mea na illegal i le amataga. A, o le tulaga lena e i ai. Lea la pei ona taua mo mea o fana foi ia sa ao, sa fai mo le mea lena e tau o lea e silafia e le Afioga i le Taitai Sili, sa fai mo le gun amnesty. O le mea ua aliae mai i ina, ua leva ona fai fai soo mai lava ia isi foi Komesina o Leoleo ua tuanai atu. O mea ua tulai mai, ua tele mo mea o faalavelave tutupu, ae maua mai ia mo mea o laau malosi ia na faaaoga, o mo mea o laau malosi e le laisenea. O lona uiga, aumai faagaga i totonu o le atunuu. Leai se laisene. A o ituaiga laau malosi foi na, e faasa ona faaulufale i totonu i lalo o le Tulafono. E i ai mo mea o ituaiga illegal weapons e le mafai ona aumai i totonu o le tatou atunuu. E na o atunuu la e tau ai taua e taga ai ituaiga auupega faapena. Lea la sa fai ai le, o ai lava o lo o i ai lana auupega po o lana laau malosi e faasa e le Tulafono, le laisenea, aumai uma loa i totonu, ia ma faaleagaina loa foi lea pe faatamaia. O le tulaga lena sa i ai, ia aua lava le saogalemu ma usitaia o le Tulafono. Ae i ai lava latou o la e maua le avanoa e talosaga sao lava le faifaatoaga ia, a, aemaise ia latou ia e fai a latou lafu manupapalagi ma tulaga solo faapena mo mea tau faatoaga. Talosaga sao lava lau laau malosi mai le laisene e aumai e faaaoga i mo mea o faatoaga. E la la e taga lava le mea lena e le o faasa. A, o la la e mafai lava ona talosaga. Tele lava la foi nai tagata. faifaatoaga ma fai lafu manupapalagi, la e i ai latou laau malosi uma na laisene ia ma faaaoga i tulaga paaga foi la e faatamaia ai mo mea o mo mea o puaa ia taaloa po o puaa aivao. A, o lea la ua tele tele i lenei vaitaimi. Ia, o lea la ua taumafai ai nei la mo mea ia o mailei puaa. Ia, o lea sa ma talanoa ma se tasi o lou itumalo, se tasi matai, ia, i le isi afioaga, ia. Afioga i le Sui Taitai, a o e le i toe see atu i le mataupu lea o le mailei puaa, ae se i toe, o lau fesili mo mea o faga, aua leaga lea la sa ou faalogologo, ia ua tele ina ao mai ia fana e le lesitalaina, a le i laiseneina, ia ona ua tele ai faalavelave o tupu mai foi i na vaitaimi, lea la na taumafai mai ai e ao mai fana ina ia lesitala uma ia fana. A o lea la ua toe sau nei ia le faipule lea ia po o le Minisita foi lea ma lana ia uta fana, ia pei e le se mea e lelei i le faalogo a matou nei le mamalu o le atunuu, ia po o matou ia e pito i lalo. O lona uiga pe a e Minisita loa, ia ua e alu lava oe ia e aumai le mea e te pule ai. Ae na ou faalogo la i le tali a le Minisita lea, faapea, e sese lea tala e le o lona tama sa fai lana laisene faga. A ua leva ona tuua le Malo i lona tuaa faamolemole, pe tatau lava la ona faaaoga pea le laisene fana lea i le uta fana a le Minisita lea? Faamolemole lava. O lou malamalamaaga i le Tulafono, e issue mai le laisene i luga o le suafa o le tagata lea e talosaga. Na o le pau lava la lena o le tagata e faaaogaina le laisene. E le mafai ona alu atu le isi tagata faaaoga le laisene a le isi tagata. I lou lea malamalamaaga i le Tulafono o mo mea o laau malosi. Ia, e pei o le tulaga lena e le mafai ona faaaoga solo faapena ni laisene e isi tagata. E tatau lava ona talosaga pea ia i sana laisene. Ae pei o le mataupu lea e pei ona aumai, o le faaulufale mai o Faga e leai se laisene e a foi e faataga ai. O lona uiga pei o le tulaga lena. Faafetai lava i lau Afioga i le Sui Taitai. Ia o lona uiga ua faafaafoi le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Aua pei o le faamalieina o le faafofogaaga a le atunuu, aua e leai lava se isi e le i le fiafia ona faigata ia na avatu o saufaga i Samoa. Ia, ae pei ua faafaigofie tele lea uta fana. A ou vaai atu ia tau fana, e le tasi e le lua, ae pei lava o fana foi la lau te vaai e faasa i Samoa. I lau ua lava ia vaai i ata ia sa tu ae i luga i le Ofisa o Tiute. Ia leaga e le ni mea na tu, o mea na matou matamata ai. Ia ae faafetai tele lava i Ia na outou faafofoga mai Samoa, o le isi pepelo i luga o le isi pepelo. E le faapea e laisene le faga a lou tama, na maliu lea o lou tama ae toe alu atu oe toe aumai lava le laisene lena i le toe faaaoga i lau utufaga. Ia, o le faasaoga lena lea ua saunoa i ai le Afioga i le sui usufono, ia a o le loia foi i tausaga e tele. E leaga e i ai ia me i te i ua lavea i le uili a le toeaina. Te i taimi foi lea o le a maliu le toeaina, ae toe pau lava lea o le mea totoe ia ia, faapea loa son, sau, sau koe a le fasipepa lea o lau faga lea e avatu e. Lau Afioga i le sui usufono, o i lea e sao ai le matamataga i le kogasekia, le kogaseki foi a Elevisi. Ia ua valaau uma mai, Elevisi, I like your jacket. Kala e Elevisi le jacket, kala e. Ae valaau mai a Samoa fai mai, Elevisi, o kalafa la Elevisi. A ua le iloa la fa mai. Fafalaina. Ioe, a fai mai loa, Elevisi, I like your breakfast. A le mea ia o faga e tatau ona faamanino atu. E le o se a le laisene lea, o le laisene e faatau ai faga, sell ai faga. E le o se laisene E faatau ai. e te faaaoga ai Le faga. ia le faga. A o le laisene, e tusa lau faalogo, e 10+ isi tagata faipisinisi sa talosaga i ni a latou foi laisene. Ia, a o lea ua te i lava ua a foi, Ua maua. Ua maua, ua aumai ia faga a le alii lea. Ae leai se laisene, laisene faapitoa mo fana. E mafai ona i ai le laisene o lou faleoloa, a, ae a e manao e faatau fana, e te toe alu foi e aumai le laisene faapitoa mo le faatau o fana. O le mea la lea e faafenumiai i i, pe ua faaaoga le laisene o le faleoloa, a, e alo ai i le tulaga lena. A o le isi mea matautia, o le a le mea na avatu ai le vaalele? E fesiligia e le mafaufau, o se utafaga muamua lea ua ou iloa ua avatu i luga o se vaalele. E pei o la e i ai se mea faavavevave e fuafua i ai. E le lelei le le a foi le mafuaaga. O lea foi la e faaaoga le upu lea e aoga e o atu tagata e ave e fafaga ai latou puaa. Vaai, ua tele upu i mea na o puaa. E tele puaa i atunuu uma. Na matou o i o i Hokkaido, o le isi island lea, le isi motu tele lea o Iapani. Ae fai le matou meaai i le aoauli, ae tutu mai isi toeaiina ma fai mai, o le nuu lenei, e toatele tagata ua ova i le 100 tausaga le matutua. Ae mafua mai ona umi le latou ola, pei o se tala faamalie. Ua outou vaai atu i le vaomatua lale, e tumu i puaa vao. O le matou meaai lena matou te ola ai. O le tafaga mai o puaa vao. O fea e tausami i le puaa vao? A, e tau leai ni aano. E oo lava i mea lololo e malo foi lele pei, a, e pei o ni mea anogase. Ok, o matou meaai la na avatu, e faapea le tele o, faapea, le tetele, le tetele o matou, o matou, o mea na na ai, o mea lololo. E le i umi lava o vaai atu i isi papalagi, faamolemole lava, se toe aumai lava nai au mea na. O foi e tausami ai, e pei lava e le o ni mea lololo. A o le upu la lea faapea ua uiga ese le tele o puaa vao, la e i ai le mea masani e fai e nuu, o le fai o mailei. E la e i ai tagata o le latou mea lena e fai, e tutuli pe mailei. A o le mea la lea o le aumai o mea ia, e leai e ese le uiga lea na avatu ai faga. O le mea pito sili ona faaeteete i ai se atunuu, faaaoga-sese o faga ia, aemaise le tulaga foi lele, o lea ua iloa uma ona ua sau i nusipepa, e te faaeteete i ai mo le puipuiga o le atunuu lenei, o tagata o le atunuu lenei o Samoa. Aemaise la malaga ia taua ia e o atu i totonu o le atunuu, o le mea uma lava ia e lavea i luga o le security o tagata soifua, o le safety. A, mea lena e tatau lava ona tilotilo totoa i ai le Palemia ma le Kapeneta mo le puipuiga o le saogalemu o tagata uma o Samoa. Malo, faafetai le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili mo vaega ia o faga, o toe faamaninoina o faga. Na aumai tala fou i le isi vaitaimi po ua atoa nei le masina, tala fou lava la a le vaega lea, a le Malo lea i a latou leitio ia e salalau solo nei i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika. Na aumai ai la latou tala fou, sa fai kaugafaga a isi kaulelea i o i Vaitele. I le sau lea, leai e le o Vaitele po o i Sinamoga. River Sinamoga i le mea lea ou te i ai. Mai sa fai ai kaugafaga a kaulelea. Ia, o le mea la la ua tupu, faatoa ou faalogo lava lea i sea upu kaugafaga. Pei o le mea sa i ai o le kaugamaa. Ia. Ae le iloa pe ni faga na aumai i le ukafaga lea ua avatu nei le i ma lou faaaloalo lava, faafetai Toleafoa. O le tulaga lea ua e saunoa ai, o le tulaga lea o lea ua manino le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A o le agaga o le fesili na avatu i le Afioga i le alii Loia, ia po o le Afioga foi i le Sui Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, i le tulaga lea o lea e mafatia lava matou pe aisea mea ua le faatu ai se lafo, ua le faatuatuaina le tatou Malo. O le a mea ia? A le lelei lou pelo le maua sou faga. Lona uiga la, pei la o le matou faamoemoe lea, po o le mea ea tatou te faatali mo le isi 2 tausaga, aua o le naunauga a le atunuu lenei lau Afioga i le Taitai Sili aemaise foi lau Afioga i le Alii Loia, pe aisea mea ua le mafai ai ona fofo. La ua tatou iloa le fofo, saunoa Fiame, ia, taatia maia. Ia, o le a la se taatia maia o lea e faamatala le faafofogaaga lea a le atunuu. Se i ou tali atu ia. Ia, se ua lau Afioga. O le tulaga lea o le faatu o le lafo i totonu, se mea e matou te tilotilo loloto i ai, aemaise mataupu lea ua tagofia e le Faamasinoga. E matou te talatalanoa foi la ma loia i le tulaga o lafo, aemaise mea ia na tutupu muamua foi. E i ai lafo e avatu e ato i fafo e le, e le Fofoga Fetalai. E i ai lafo i mea sa tatau ona fai ae le faia. Ia o mea la ia faigata ia lea e faafeagai ma matou. A faatu foi la se lafo, o le lafo ia alu atu lava sao i le mea foi lenei o le faatu o le lafo, e le lava le tauaiga faatu o le lafo. Ae tatau ona lava mafuaaga e tatau ona ave i le lafo. O le mea muamua la lena e matou te vaavaai i ai, o mataupu lea ua tagofia e le Tulafono. A tagofia loa e le Tulafono ni mataupu, tasi lena mea e faaeteete i ai. O le isi mea taua i le tulaga ia lava ia mau matou te avea. O le ala foi la lena e matou te talatalanoa ai ma matou loia e tatau ona tilotilo i le Tulafono, o latou e tilotilo i le Tulafono, a faatu loa se lafo, ia alu atu lava aua ne i toe faalavelaveina. E i ai la nai tapenaga e fai. Ua silafia foi o le isi lea mea taua, mataupu e fai i totonu o le Palemene, e tele soona e faaeteete foi le Palemene i le mea lea o le, oi le matou vaega, i le tu atu foi lele na o le misa, misa, misa i totonu, ae leai se mea lelei alu atu lava ave lava tau i le taunuuga. Mo se faataitaiga, o mea ia malolosi ia na ave e tatou i le Faamasinoga ma manumalo mai ai. E le na o le faatu la o le lafo, ae o le mea taua ia matou, o le alu atu lava manumalo. O lona uiga la, ia malolosi ia faaiuga e fai, ma e matou te tapa foi ia fautuaga a loia. E i ai isi mataupu na matou faatuina, tapa mai lea o le tatou, ia sa malaga mai foi la ia Fonotoe Lauofo ma le isi loia e talanoa i tatou loia i inei. Ia la, e tele lava mea na aumai. Ia, ae fai atu loa le loia, tatou agai muamua i le mea lea, a o isi mea ia, e fai lava sina faigata faatulafono. Ia, o ituaiga mea la na o lea e le o maua atu e outou. Ae o le taimi lava e tapa ai mea faapea, alu atu le tau o le va o le 30 i le 50 afe le seleni e alu ai. O le tulaga foi la lena e fai o le naunau, ae i ai foi la ma le faaeteetega a alu atu lava aua ne i toe lavelavea mai, alu atu lava sao. Malo. Ia, ou te iloa lea ua tali le fesili. Leaga i lau Afioga i le Taitai Sili, o le tala lena e mai ia te au. Aisea? Aisea? Ia lea ua outou faafofoga, tele lava le tapenaga i mea faapenei. Aua o la ua matou iloa nei, o lea e poloka e le Tamaitai Palemia i lana lafo lea na faapea o le a taatia atu i luga o le Palemene. Lea la matou te talitonu, ua umi tele le lafo. Lea la matou... O lea foi matou tulitulia le mea lena. O lea foi sa sau ai le tatou tusi faalauaitele. E ala ona taua tusi faalauaitele ia i le gagana Peretania, ia silafia uma foi e le diplomatic community, e sui uma a Malo i fafo ia mataupu ia leaga o le tatou ituaiga polokiki lea e fai nei i o, e fai lava si lavelave polokiki a Samoa. Ia, lea la ua E le malamalama ai le toatele foi o Malo, aemaise latou sui ia i o e le e le malamalama i le gagana Samoa. A, lea la ua matou taumafai ai, le isi taumafaiga lena, e aumai a matou fautuaga, matou fautuaga i le Malo ma mataupu e tatau ona fai, a ua molimoli mai i le gagana Peretania. Malie lava. Lona uiga la e sisi itu foi nale, e pei o ni mea fou ia ua tutupu mai, lea e faaeteete lava le faataatiaga. Ia o lea la ua malamalama, matou te le toe fesili atu i le fesili lea. Ia ua tele ina fesili mai ia te au o lea faatoa moli atu. Ia lea foi ua tali le, e le isi mea lea lau Afioga i le, ae le i latu lava le fesili, aua e tele matou fesili e tali mai le Afioga i le Hero. Lau Afioga i le Alii o le isi mea le tatou faamai i Samoa, a, o le a se vaavaai ifo i le mea nei, na o le faanoanoa lava le mea lea e fai. Na o tala faanoanoa lava, o le malaga o le maliu ma le oti, tala faanoanoa. Ae tatau lava ona i ai se auala, sau, ioe, tatau lava ona i ai se auala. A lea e faafofoga le atunuu, e a, o le a tatou o faapena pe? Ioe, i tulaga lava ia tau soifua maloloina, ia na pei ona silasila foi i luga tele o a foi o lipoti ia e maua mai Samoa, aemaise talu ona matou taunuu mai i inei. Ia ua pesi tele le faamai o le dengue fever. A o lea la ua ou vaai atu i luga o le i luga o upega tafailagi, o lena sa fai le aso malolo, afa aso. O tatou atunuu i le aso Faraile, a, aso Faraile lena na, e faapea la e o se i toe tautapenapena ma faamama ia. E manatua foi la o le faamai lena pe mafua mai le mo le namu. Ia, o lona uiga e, ia, ae tatau lava la ona tausi pea le soifua maloloina. Ae pei lava na lipotia mai ea ua 200 ea po ua 200 cases. A. Ola. Pe na e aumai i le media ia se fuainumera faapena. Ia, e, o mea lea e tatau lava ona matalia foi ia latou o lo o galulue, aemaise lava le, aemaise lava le Director General Health i le pokalameina o lana aufaigaluega ma latou foi agai, ia ma ma vailaau e fesoasoani foi lea i tausiga. Ia e faapea foi falemai. Aua e na foi e le i mamao atu po o lua ea vaiaso talu ai o mamafa timuga i o, ua lolovaia uma atu ai i ma le falemai ia. Ia, talofa nai tagata gasegase e auto vaai atu i le falemai. Ia, faaletonu ia totonu o le falemai. Ia, ae tapa atu foi i fualaau ia ma vailaau ia. Pei ona foi sioki ia mo mea o fualaau, tele o taimi. Ae o mea na sa tatau ona matalia i ai ma fuafua. Aua o mea foi e le i tutupu i ia foi taimi ua tuanai. E tatau ona mataitu lelei ia tulaga na, tulaga o le pesi o le faamai ia ma isi mau faamai. Aua e o tatou atunuu e laitiiti, faigofie ona aafia. Faigofie ona aafia i le tele o mea o faamai faapena. Ia, ae o lona uiga e tatau lava ona silasila foi latou i le borders, ia ma tulaga e i ai ia tatou falemai. E pei o vaega na, tatau ona mataitu. Malo. O le faaopoopo atu i le mataupu lea, o lea tatou te tilotilo atu o saunoa mai pea le Alii Pule. Ae o le matou fautuaga i le Alii Pule, ia tele sona taimi e ave i Matagaluega o lo o ia pulea, ona o le matou matau, o la e ave lana faamuamua i ana pisinisi. Conflict of interest. I lana falemai le la i ai. O lea la e, o le matou talitonuga, e le o atoa lana le tuu atu o lona malosiaga toe vaai mea ia. E, o le, o le upu lea na te aumaia pea, o le lava tupe. E, o se mataupu e vaivai tele, lea mataupu. Ona o la e ia te ia le malosi faatasi ma lana Minisita e matua fofoga ai le ma faatalanoa le Kapeneta ina ia, aua o le tele o mea ia e tutupu, o le tele o Matagaluega e le faaaoga uma a latou tupe i le faaiuga o le tausaga. A, la la e auala faaletulafono e mafai ai ona aumai tupe mai le isi vaegatupe e le o e le o faaalu atoa e faatino ai mea taua ia. A, la i ai le malosi faapena. A, lona lua, e mafai foi ona tapa le Kapeneta e pasia se faaiuga faapitoa. A, e aumai ai tupe e foi lea e faalupe o tupe e le faatagaina. Tupe ia e mafai ona faaaoga e le Matagaluega se i avatu mulimuli i le Palemene, pasia e le Palemene. A, lea e tusa ma le 3% i lalo o le Faavae, le Faavae o le Malo o Samoa. Mea la ia e tatau ona fai. A o lea matou te iloa, e na te le o faia. A, na o le tuuai solo o lea, tuuai solo i lea, ae le nofo i lalo ma fai ana galuega. A, e fai malaga i fafo, fai malaga, o malaga e le tatau ona alu ai. A, e le tatau ona alu ai, tatau ona tuli i ai se isi fomai. E tele lava lona taimi e tatau ona faaalu i i i mataupu tau falemai. E tatau foi la ona silasila i ai lana ia ia le alii Minisita. A, a, e faigofie ona e iloa le ituaiga pulega lea e i ai. E faigofie lava, na ona e savali atu, na ona e alu atu lava i lau taavale e tilotilo atu i le pa, malepe le isi faitotoa. Pu atoa le isi vaega o le o le pa, a, le pa lea e i le falemai. Ia, e a foi, e oo i gauta atu, ua matua elea atoa le pa. A o atu nei i le malaga lea, e tasi lava lou alu atu i le i lau taavale e tilotilo i le mea lea e iloa atoa le ata o le pulega. Ua leva ona tatau ona oso i le mafaufau o le alii pule, talepe ese lenei pa, na o le mataga le mea e maua ai, e atagia ai ia le alii lea e nofonofo i totonu, a, lea e nofonofo i totonu o le ma pule, e oo lava i nei mea e na te le iloa e mataga. E oo foi i totonu o le falemai, ua tele mau mea la ia e faaletonu. O le faalavelave lena o le tofi o tagata, o le tofi o tagata e le talafeagai i le Faauluuluga o Matagaluega. Le mea lea e fia faaopoopo i le mataupu lea taua, o le fai o faamai nei, seasea toe tutupu i ni atunuu, aemaise atunuu ua ma ua televave le tamaoaiga ma le tulaga pei ai tatou. O le mea i le taimi lea o i ai matou, sa fai mo kauvagaaai. O le uiga o le tala, i na e faamama ai lava faifaipea aai, i le taulaga atoa ma nuu i tua. Aua o le, o le, o le, o le, o le ogatotonu o mea nei, o le primary health care, a, komiti tumama, ia, le gata i lea, o le taimi lenei, o aso ia, e te alu e eli le pu i tua e toʻe ai lau lapisi. A o le taimi lenei, ua ao le lapisi i aso uma i Apia ma Savaii. Ua ao atoa e loli ia lapisi atoa a Samoa atoa. E laitiiti la le avanoa e toe maua ai faamai faapenei pe a faapea o tausisi pea faiga faavae ma mea na sau ai. Faamama tafaala, aua o le mea lena na fai. E moa tafaala Samoa atoa, a o lea e silafia o latou faia faavae. A o le taimi nei, ia, e le moa, ua le tapena, ua le faamama fanua ma aai, sa fai tauvaga aai ma tulaga faapena, ia ua tele lava le faaletonu la e i ai. Ia. E, o le mea lea e e saunoa ia le susuga i le Failautusi, le Afioga i le Sui Usufono, o mea ia o le le faamama o mea nei, o mea ia lea e fofoa ai le namu, ma ola ai le namu. O le namu lea e mafua ai le dengue fever. Afai la ua le faamama ua leai mea nei, o lona uiga e i ai le mea la e faaletonu le, ua faaletonu le aoina o le lapisi, faaletonu le faamamaina o tafaala ma tulaga uma faapena. Ua tele le okaoka. Malo. Ou te talitonu o lea tatou te avatu pea le tuualalo a outou afioga i alii taitai o faafofoga le mamalu o le atunuu, ia ae foliga mai lava e i ai lava le mea la e poloka ai. Aua e uma lava lenei po o tatou faamatalaina ia mea, e i ai lava le mea la e poloka ai. Ae taatia, ou te talitonu, o le matautia lava le mea lea e iloa e le Maota o Samoa viiga o le Atua, lea e poloka ai le tele o nei mea. Aua o lea ua faaalu le oti, alu le oti. Ia o la ua avatu le tuualalo o la e i ai, alu le oti. Ia, toeitiiti foi oti se isi. Ia lea foi na taua ua oti Atanoa. Ia, a lea e soifua si ou uso ia Atanoa. Lea foi na ma talanoa ananafi ma Atanoa, ma talanoa nei i le taeao ma Atanoa, ma talanoa i le Aso Tofi na vili mai Atanoa e asi mai ia te au. Na ou fai mai lea o Atanoa ia te au, Toleafoa, o lea ua ou faalogo ua salalau le tala ua ou oti. Na ou fai atu lea ia Atanoa, vaai oe, aua e te popole, talanoa latou i le oti, e talanoa matou i le ola. O lena e te ola, ioe, ae tuu pea latou ia e talanoa lou oti, ae ma talanoa matou, lea e te soifua. Ia patipati tatou o lea e ola ia. Te iloa mea na, o iloa ai le maliu Atanoa. Ou fai atu nei ia i le tausala, o le taimi e maliu ai Atanoa po o se isi o tatou, E fai le aso malolo a le FAST. E fai taavale teuteuina foi le taulaga. Faafetai. Lea ua iloa ai e sese tala ia. Ia, mo le mamalu o tama ma tina na valaau mai luga o le tatou polokalame, aemaise lava le taimi na valaau mai ai outou i le la vaiaso, o lo o soifua pea Iesu. Lona uiga o lo o soifua pea Atanoa. Se taimi ia taunuu mai foi Atanoa i luga o le tatou polokalame e pei ona masani i Aso Lua, Aso Lulu ma le Aso Tofi. A o le faaaliga lena i ai, leaga o lea ua matou talanoa i le faasolo oti lenei, ua masalosalo ai tagata, ia a o la e soifua Atanoa ma le faaaloalo lava. Pei lea la i ai se fesili a outou, e mai. Le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402.